Good evening, Thailand. Good morning, America, and good afternoon, Europe. You are listening to the Internet Radio Voice of the Thai People's Revolutionary University for Democracy, broadcasting from the city of Berkeley, California, the United States of America. This is Forward with Thailand, an academic seminar by our invited lecturer, Ajahn Emilio Esteban, a scholar whose interests include issues associated with human rights in Thailand and around the world. And as usual, you are today with me, Pyongdin Rock Thai, acting as the facilitator, helping with the seminar. And already with us here now, our special lecturer, Ajahn Emilio Esteban. Good afternoon, Ajahn Emilio. Are you there? We haven't called Ajahn Emilio yet. All right. Ajahn Emilio, I was talking with you, and then I didn't turn on the Skype. We didn't connect. So, good afternoon. That's fine. That's fine. We can use telepathy. Can you hear me now? Yes, I can. Oh, perfect. I'd like to say Sawadee Kap, and thank you for that wonderful introduction. Hello to all the students who are listening to this seminar, and hello to you too, Dr. Pyongdin. Thank you for getting up so early. And as you can see, it was still early for me, and actually the program was supposed to start at 8:30, and then my first consciousness in the morning told me whether it was going to be 8:30 or 9 o'clock, and looks like I was biased. The consciousness was biased, so I asked Ajahn Emilio, was it supposed to be 8:30 or 9? And Ajahn Emilio, well, of course it was supposed to be 8:30, but Ajahn Emilio was kind enough to say, we could start, a little bit later. So we had a little bit of coffee. Yeah, exactly. So that you could have a cup of coffee and splash some water in your face. Right. Before the seminar. And Ajahn Emilio had already had 3 or 4 cups of coffee, and then a couple of sessions of going to the bathroom, answering the call of nature. That's true, but it wasn't coffee. I don't drink coffee. Oh, you don't? Taste. No, I don't. I drink tea, but that makes me go to the toilet even more. I see. Is that because you are a British or what? I knew you were going to say that. British and tea, right? Yeah. What? Yeah, British and tea. Breakfast tea, exactly. particularly. I always have tea at Buckingham Palace with the Queen. Yes. Did you do I see. Oh, yeah, that's your routine. Do British also drink tea in the afternoon? I know breakfast tea, that's for sure. Yeah. Well, I think most people do. I think most people drink tea at all times of the day, but there are different types of tea, and you can have some for breakfast, and then you've got perfumed teas from Thailand, I think they are actually. I personally don't like them, sorry, but I know that they are very popular. I think it's Darjeeling. Is that from India or from Thailand? Darjeeling. It's from India, isn't it? South Indian to me, yeah. Yeah, I think so. Shows how ignorant I am. Okay. All right. Well, thank you again, Ajahn Emilio, for being our lecturer today. Well, the topic for our program today is very interesting, I think. Is Thailand a fascist state? So that in Thai would be ประเทศไทยเป็นรัฐ fascist, but when in Thai we say fascist. Okay. Not shist. That's kind of interesting. I guess we don't have that sound in Thai. Yeah. Exactly. Yeah. ประเทศไทยเป็นรัฐ fascist หรือเปล่า So maybe we should I don't know what you have for us, but maybe we can begin with a little bit with what it means, and I can help to translate in Thai. What fascist mean in means in Thai. No problem. Yeah. Okay. Well, this is the second seminar in 7 seminars. Okay, last week we had the seminar on the cyber battlefield. I'm sure some people have listened to that and they found it quite interesting. I certainly hope they did. And today, the 12th of March 2012, we've got a seminar on fascism and the meaning of fascism, etc.
Now, let me tell you a little bit about this. The program is basically going to examine the main characteristics of fascism and a fascist state. We're going to compare that and we're going to contrast them with present-day Thailand. Otherwise, there's no point in doing this. And we're going to answer a very simple question. Is Thailand a fascist state? Now, it's quite an alarming question. A lot of people are going to think, oh my God, how exaggerated. But we're going to look at this from a purely academic point of view. Okay, it's not political point scoring, although there will be some of that, I'm sure. But basically what I want is for people listening to this seminar to come to their own conclusions and hopefully do some follow-up research. Sounds great. Sounds great. Now, let me tell you what fascism is. A lot of people don't really understand what it is. They confuse it with National Socialism, which is Nazism. Right. And I believe that in Thailand there is no direct translation of fascism. But fascism is basically a political ideology that takes its name from a movement led by Benito Mussolini, who took power in Italy in 1922. Benito Mussolini was a dictator. Fascism is not National Socialism, that's Nazism. That's what Hitler believed in. But Hitler was heavily influenced by Mussolini's ideas. Another person to be heavily influenced by Mussolini's fascism ideas was Franco. His Falange party in Spain, in particular, drew a lot of their ideas from fascism. In this program, we're going to look at the main characteristics of fascism. Not all of them. I've plucked out 16. I've done my research. I've plucked out 16 main characteristics of fascism. And we're going to ask a very important question. Are these characteristics found in modern Thailand? Because if they are, if the majority of them are, or if all of them are, then we can safely assume that fascism is already Thailand is already a fascist state, or it's heading towards being a fascist state. And then, of course, in our conclusion, we're going to ask, what should we do about it? How can we organize ourselves to counter the fascist movement in Thailand? That's it. That's the seminar for today. Okay, thank you very much, Ajahn Emilio. Please let me translate this to the Thailand. Alright, สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่เมืองไทยครับรายการเราเริ่มแล้วนะครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่2นะครับของรายการแล้วก็หัวข้อน่าสนใจทีเดียวหลังจากครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะกับอิทธิพลต่อเรื่องราวต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่เกี่ยวกับสถาบันการจดหมายกฎหมายหมิ่นนะครับก็ได้พูดกันแต่มากมายว่าหยุดไม่ได้หรอกอย่างนี้นะฮะแล้วพี่น้องคนไทยก็ได้เรียนรู้ว่าเนี่ยการต่อสู้ในโลกเสมือนเนี่ยเป็นจุดที่เราได้เปรียบมากนะทุกคนเสมอกันอำนาจรัฐที่ไม่สามารถจะมาหยุดยั้งเราได้นะครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยอาจารย์อเมริโอก็ได้เตรียมเนื้อหาที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศฟาสซิสต์หรือเปล่านะครับฟาสซิสต์อาจารย์อเมริโอก็ได้เริ่มต้นบรรยายมาแล้วนะฮะว่าวันนี้จะพูดถึงว่าลักษณะนะของการเป็นฟาสซิสต์เนี่ยนะเป็นรัฐประเทศที่เป็นฟาสซิสต์อยู่ใต้ระบอบการปกครองแบบนี้เนี่ยนะมันมีลักษณะอย่างไรบ้างเราก็จะดูว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีลักษณะเข้าแบบนั้นมากมายขนาดไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะดูว่าในตอนท้ายนะครับแล้วเราจะทำยังไงกันดีนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็สำหรับที่มาที่ไปของระบอบฟาสซิสต์นะครับอาจารย์ก็ได้เล่าสั้นๆว่าก็ถ้าในภาษาไทยมันอาจจะหาคำแปลตรงๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเนี่ยจะแปลว่าอย่างไรนี่พี่น้องก็ช่วยกันคิดตามนะครับดูอาจารย์ได้เตรียมลักษณะต่างๆมาเนี่ยเกือบ20นะเกือบ20ลักษณะเลยแล้วจะมาดูว่าไอ้ลักษณะหลักๆนี่ยังเป็นแค่หลักๆนะฮะลักษณะหลักๆเหล่านี้เนี่ยอันไหนบ้างที่เข้ากับประเทศไทยนะประเทศไทยเรามีลักษณะเหล่านี้แค่ไหนถ้ามีเยอะเนี่ยก็แสดงว่าเป็นรัฐฟาสซิสต์นะครับหรือว่าถ้ามีน้อยหรือว่าดีจะมีทั้งหมดเลยหรือเปล่าเข้าข่ายขนาดนั้นหรือเปล่าก็ประวัติมันก็คือมันเริ่มต้นที่ประเทศอิตาลีนะครับโดยมุสโสลินีนะครับมุสโสลินีก็พวกเราคงทราบกันดีเรียนประวัติศาสตร์ด้วยกันมาความคิดจากตรงนั้นเนี่ยมันตอนหลังเนี่ยก็มีคนเอามาใช้ด้วยนะครับมีที่ประเทศเยอรมันก็ฮิตเลอร์อันนั้นเป็นสาขาหนึ่งของฟาสซิซึมนะครับก็คือเป็นนาซีนะครับแต่นาซีมันจะมีลักษณะเฉพาะด้าน
ไฟบางอย่างแต่ว่าตัวฟาสซิสต์เนี่ยมันใหญ่เป็นลักษณะใหญ่นะครับแล้วก็ที่สเปนนี่ก็มีคนใช้ด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้อาจารย์เอมิโลครับ yes I've done with my translation Good. Now, I forgot to remind you, Dr. Pengding, that the seminar details are on a web page, and I've sent you that web page. Okay, these are only for you and for me, so that we can organise the seminar. Okay, and I've just posted that to you. All right, I forgot to tell you. Sorry about that. Thank you. You are very well prepared. You are exactly like Ajahn. Okay. Thank you very much. Yes. Okay, good. Okay. Now, what was I going to say? Yeah, there are 16 main characteristics of a fascist state. I've put these in no particular order. Okay, now what I'd like to do is to go through these one by one, talk about them, analyse them, and I want to hear your opinion. And I'd like people who are students who are listening to this seminar to consider what we're saying and come to their own conclusion. The first of the 16 characteristics which are found in a fascist state and a fascist regime is rampant nationalism. Now, in a fascist state, you have state flags, state symbols everywhere. Racial or cultural superiority of a dominant group who assert their inherent right to be in a dominant position in society. These are characteristics of a fascist state. That's the first one. The rampant nationalism and a particular group who claims to have cultural superiority and who claim to be dominant and who assert what they believe is their inherent right to be in a dominant position in society. So let's just look at that and compare that with Thailand now, okay? Royal flags in Thailand are everywhere. Portraits are everywhere. You have an elite, a Thai elite, who claim to be superior to ordinary Thais. They don't hide this fact. They claim that Thai culture is different in some way and that foreigners don't understand. So not only are they asserting their inherent right to be dominant in domestically speaking in Thailand, but internationally too. They label Thais from Chiang Mai in the north as inferior. The PAD even say that Thai people in the north are incapable of voting intelligently. They say that Thai people in the north are easy to buy. You can buy their votes. They even proposed taking away their voting rights. The PAD actually proposed taking away voting rights of what they call simple peasants, something which is actually not true. Thai people have demonstrated that they can vote more than intelligently. So what do you think, Dr. Pyending? Do you think Thailand shows signs of rampant nationalism? Wow. All that I've just mentioned actually fall under this. It's really, really interesting. Would you like me to translate this to Thai? Please. Okay. Thank you. ว้าวพี่น้องครับอันแรกที่น่าสนใจแล้วเข้ามาเนี่ยเขาบอกลักษณะของประเทศที่เป็นฟาสซิสต์เนี่ยนะครับผมจะพูดแบบไทยก็เป็นฟาสซิสต์นะครับถ้าบางทีเผลอเอาเป็นฝรั่งก็จะเป็นฟาสซิสต์นะครับก็มันจะมีลักษณะว่ามี rampant nationalism คือพวกคลั่งประเทศชาติเป็นชาตินิยมอย่างบ้าคลั่งนะครับอันเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ที่การมีสัญลักษณ์ต่างๆนะการมีรูปมีภาพของสถาบันกษัตริย์นี่เอามาแล้วก็ถือว่าเป็นเนี่ยประเทศไทยต้องมีสถาบันกษัตริย์อย่างนี้เป็นต้นมีธงชาติอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเวลาอันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดแต่เวลาเราเล่นออกไปมีการแข่งขันกีฬาอย่างนี้นะครับก็จะมีธงชาติภูมิใจกันเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ามีรูปปั้นใครขึ้นชกมวยชนะทีนึงอันนี้ผมก็เติมให้นะครับก็มีรูปขึ้นไปนะมีคนบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาทั่วโลกเนี่ยเวลาขึ้นเวทีชกชนะหรืออะไรทั้งหลายแข่งชนะกีฬาเสร็จเนี่ยประเภทที่ชูรูปปั้นประมุขมีไม่กี่ประเทศไทยเราอยู่ในนั้นนะครับชัดเจนมาก
แล้วอาจารย์ได้เน้นไปที่ว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีความเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษกว่าคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสีผิวนะอันนี้เกิดขึ้นในแถวนาซีนะครับแล้วก็จะเป็นพวกวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยตัวเองเนี่ยวัฒนธรรมหรือว่าเชื้อชาติของตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นโดยปกติจะฉลาดกว่าคนอื่นจะดีกว่าคนอื่นอย่างเช่นในประเทศไทยเราเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคนภาคกลางนะเขาว่าอย่างนั้นนะบางกลุ่มเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าคือคนไทยนะฮะจะมีความรู้สึกว่าไอ้คนที่เกิดในภาคเหนือนะผมเติมภาคอีสานเข้าไปด้วยเนี่ยนะซื้อง่ายพวกนี้ไม่ฉลาดเท่านะครับเพราะนั้นเวลาเลือกตั้งเนี่ยไม่ต้องให้เอาเสียงทุกเสียงมารวมกันเพราะว่าถ้าเอาทุกเสียงมารวมกันในเสียงของคนโง่เนี่ยมันไม่มีค่าเท่ากับเสียงของคนฉลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเถิดไปถึงมาตรา7นะขอให้กษัตริย์ลงมาแต่งตั้งทางนู้นทางนี้70-30ก็ดีอะไรเงี้ยนะผมก็อธิบายให้พี่น้องเข้าใจประมาณนี้ว่าลักษณะแรกคือ rampant nationalism นะความคลั่งไคล้ในความเป็นชาตินิยมเนี่ยอย่างบ้าคลั่งอย่างเกินธรรมดานะครับแล้วก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไทยนะรู้เรื่องอย่างเนี้ยเราเนี่ยเกี่ยวกับคนไทยนี่มากกว่าทุกคนหมดเลยมากกว่าคนในชาติแล้วก็แน่นอนมากกว่าฝรั่งบางค่าทั้งหลายอยู่ไม่รู้เรื่องเมืองไทยไม่ได้อยู่เมืองไทยก็อย่ามายุ่งคนไทยนะรู้เรื่องของคนไทยดีนะครับผมก็ช่วยขยายความอาจารย์ Emilio thank you very much You're welcome Dr. Pyangdin would you say that rampant nationalism or nationalistic tendencies are evident in modern Thailand Oh I would say so much so when people talk about especially when people claim that nobody else know about Thailand as much as they do and that Thai democracy should be of its own unique type that nobody can intervene That's right, and that is a characteristic of a fascist state. This racial or cultural superiority that a particular group of people believe that they have, and that gives them that inherent right to be in a dominant position in society. Yeah, I believe that this particular description, this particular characteristic, matches Thailand perfectly. Oh yeah, Ajahn Emilio, I've just got an idea. I would like to inject into our dialogue here. It has to do much with the way people deal with each other, the way the culture is sort of is practiced, is being promoted, and especially through education. I tend to believe, based on my communications and experiences with people from Western countries. I'm not gonna label it that way. I don't want to do that, but I will have to do that because from my experience associating with people from the West and people in Thailand, I do see that in Thailand people tend to be more what we call ethnocentric. Thai food is superb. They are boastful when it comes to their country. Our king is the greatest. Thailand is a wonderful country. It's beautiful. Come, my food is great. You know what I mean? It's to the point of being very boastful. Chi kui. And that is seldom heard. Such kind of expression is seldom heard from our fellow, say, Western friends. This is my observation. What do you think? Yeah. Well, I mean, it's rampant nationalism, isn't it? I mean, it's okay when it's about food or about culture or about music, but when it's about other things, nationalistic things, like we have the greatest army in the world and whatever, then you're sort of entering into a dangerous area, aren't you? And that's the problem. But let me tell you another characteristic. Sure. Characteristic number 2 of a fascist state, or a state that is in danger of becoming a fascist state. Here it is. The adulation of a single charismatic national leader. This leader is said to possess near superhuman abilities and be the truest representation of the ideas of national culture. The charismatic leader is said to be literally the law. That is how fascism is defined. One of the characteristics is defined. If you do your research, that is what you will find. The adulation of a single charismatic national leader who is said to be superhuman and who represents the ideals of national culture and is literally the law of the land.
Now, I don't know about you, but what I've noticed about Thailand is that portraits of King Bhumibol are absolutely everywhere, and even in the courts of law. And that matches very well with this definition, because Bhumibol is literally the law. In the Thai constitution, it says that the Thai king is to be held in revered worship. This links in very well with the fascist definition of the superhuman single charismatic leader. King Bhumibol is considered to be a semi-god, a demigod by many PAD supporters. Criticizing him is practically blasphemy. Thai culture itself is defined by the Thai king's ideals. It is the Thai king and royalists who define Thai culture. This is a characteristic of a fascist state. Why should a particular group of elite define the nation's culture? That is for all Thai people to define, not for the army, not for the monarchy. The royal anthem is played endlessly in Thailand. I don't know how many times. Is it 3 times a day that it's played? Yes. Morning and evening for sure. But then if you go to the movie theater, then you get that as well. This forms part of the adulation of the leader. This constant flattery of the leader. And finally, of course, you have to stand up in cinemas. Again, this is part of the adulation, the flattery of the charismatic leader, the man who is superhuman. You can transfer that characteristic from one fascist society to another, to another, to another. It doesn't matter who that charismatic leader is. Benito Mussolini, Francisco Franco, Adolf Hitler, Bhumibol Adulyadej. The characteristics are the same. What do you think? Wow, what can be more clear in recent history than Thailand? Yeah, absolutely. Yeah, so I'm going to go ahead and translate this for Thai. Okay. All right. ข้อ2นะครับนี่ต่อจากข้อ1ผมก็บอกว่าที่พวกเราเนี่ยนะมีความเป็นชาตินิยมสูงนะคิดอะไรถ้าเป็นประเทศไทยต้องดีกว่าเขาหมดไปแข่งกีฬาซีเกมก็ต้องเหนือก็ต้องประเทศไทยอาหารก็ต้องของคนไทยนะเป็นเพราะว่าระบบการศึกษาและการอยู่ในสังคมเราเนี่ยสอนให้เรานี่โอ้อวดนะคิดเข้าข้างตัวเองethnocentric ถ้าเป็นไทยต้องดีกว่าคนอื่นนะเป็นกลุ่มชั้นแล้วก็ต้องดีกว่าคนอื่นนะอาจารย์ก็ได้บอกว่านี่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเรื่องอาหารเรื่องใดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องกองทัพนี่อันตรายนะอันนี้ก็ยกให้เหมือนทางด้านของอิตาลีกับทางเยอรมันนะครับอันนั้นเน้นว่ากองทัพชั้นยิ่งใหญ่มหาศาลหรือแม้กระทั่งของญี่ปุ่นนะครับอันนั้นก็อยู่ในขั้นนั้นตรงนั้นจะเป็นอันตรายมากนะชาตินิยมนี่อันตรายแต่อันที่2เนี่ยนะลักษณะของคนไทยชัดมากเลยการที่เทิดทูนบูชานะผู้นำของชาติคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งนะครับซึ่งมีลักษณะที่มีแรงดึงดูดใจมีบารมีมหาศาลจนกระทั่งเป็นเนียร์ซูเปอร์ฮิวแมนนะเป็นมนุษย์ที่เป็นซูเปอร์มนุษย์ไม่ใช่มนุษย์อยู่เหนือมนุษย์แล้วนะครับเป็นกึ่งเทวดานะครับแล้วมนุษย์คนนั้นนะกึ่งเทวดาคนนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชาติเลยเป็นวัฒนธรรมเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมสามารถจะสร้างความเชื่อสร้างวัฒนธรรมสร้างวิถีชีวิตต่างๆให้มันเกิดขึ้นเป็นแม้กระทั่งเจ้าของกฎหมายนะเจ้าแห่งกฎหมายทั้งอย่างของเรานี่พระเจ้าอยู่หัวมันก็ชัดเจนนะอันนี้ไม่น่าจะคงจะหาที่อื่นมาเปรียบเทียบยากอย่างแล้วก็มันก็จะมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของชาตินะครับอย่างกษัตริย์เราเนี่ยอาจารย์ก็ได้พามาดูว่านี่วันหนึ่งจะต้องฟังเพลงที่สรรเสริญพระบารมีเนี่ยนะไม่รู้วันละกี่ครั้งนะนี่ไปโรงหนังก็ยังต้องลุกขึ้นยืนนะเคารพเพลงนี้ด้วยตามทีวีต่างๆมันมีเต็มไปหมดเลยนี่การที่พูดละเมิดถึงขนาดถึงจุดที่ว่าถ้าพูดถึงเจ้าแผ่นดินเนี่ยเหมือนกับการละเมิดพระเจ้าเลยนะเพราะเรามีมาตรากฎหมายหมิ่นนี่แหละนะครับก็ชัดเจนอาจารย์ถามเพราะว่าชัดเจนไหมตรงนี้ผมบอกโอ้นี่ชัดเจนมากมันจะมีประเทศไหนที่ชัดเท่ากับประเทศไทยอีกนะครับ Yes อาจารย์ Emilio Thank you Dr. Pengding Now we've only defined 2 characteristics that are always found in fascist states and already you can see the similarities already you can begin to identify that there is something there but let's have a look at the third characteristic of a fascist state and that is a complete contempt for human rights in a fascist society
People approve of or completely ignore torture, extrajudicial killings, assassinations, long prison sentences against prisoners without being charged. You'll find these characteristics in all fascist regimes. Torture, extrajudicial killings, assassinations, long prison sentences against people who have not even been charged. So let's look at that. Do we find these characteristics in Thailand today? Yes, we do. Lèse Majesty prisoners in Thailand are tortured psychologically. They're denied bail. Somyot Protsakesemsup is moved from one court to another court. He is made to travel up and down Thailand, physically exhausting him so that he can't defend himself. This is a form of torture. This is apart from the prison conditions, which is also a form of torture. The poor food, the cramped living conditions. It's a form of psychological torture. Extrajudicial killings, do we find those in Thailand? What do our students listening to this seminar think? Yes, we do. In the 1970s, students, farmers, workers, leaders were killed. Excuse me, village scouts, the Krating gang, the Nawampong fascist gangs were set up. Sedang was assassinated during the crackdown 2 years ago. That was an assassination, a political assassination. Killings by hired assassins are common in Thailand even now, and these are for political reasons in many cases. After the crackdown, several people were disappeared and killed in Thailand. Long prison sentences against Ah Kong, Uncle SMS. He was held for more than a year without being charged, without being brought to trial. This is a characteristic of a fascist state. When he was sentenced, he was sentenced to 20 years. Yingluck Shinawatra promised an improvement in human rights, but Lèse Majesty arrests and harassment continue. Just this week, Prachatai reported on 2 more people being harassed, an English teacher and a blogger. They were not charged yet, but we know that people first are harassed and then are charged at a later date. Article 112 prevents freedom of expression in Thailand. The government, the present government, supports this piece of legislation. That demonstrates that Yingluck Shinawatra's government has complete contempt for human rights. Despite what you'll hear, despite what they'll say, the human rights situation in Thailand is still unresolved. Almost a year after Yingluck Shinawatra came to power, with the promise of improving human rights. That contempt for human rights is a clear characteristic of a fascist state. Dr. Piangding. Thank you very much. ลักษณะที่3นะครับพี่น้องครับเป็นลักษณะของการขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนนะครับอย่างเต็มรูปแบบถ้าเป็นแบบฟาสซิสต์เต็มๆเนี่ยก็ทุกด้านเลยนะครับจะเอาด้านไหนล่ะนะครับถ้าเราไปดูเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะมีที่ตัวหลักๆที่เห็นกันชัดๆนี่นะอย่างการทรมานเนี่ยทรมานร่างกายหรือจิตใจเนี่ยนะในอดีตมันก็ทำกันมาเยอะนะแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีการทรมานจับเข้าขังคุกนะซึ่งในคุกนั่นน่ะบางทีไม่ได้ขังธรรมดาคือสภาพแวดล้อมมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะแต่การถูกจับขังคุกโดยไม่มีการประกันนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยเข้าไปโดนคดีความกฎหมายหมิ่นเนี่ยนะไม่มีการปล่อยตัวนะครับจะขอไปกี่ครั้งแล้วนอกนั้นยังไม่พออาหารก็น้อยสภาพความเป็นอยู่ก็แย่ดีไม่ดีจับล่ามโซ่แล้วก็พาไปตัดสินคดีความที่นู่นที่นี่ที่ชัดเจนก็คือกรณีของคุณสมยศนะครับพฤกษาเกษมสุขนะอันนี้ชัดเจนมากถูกทรมานทั้งจิตใจและร่างกายนะครับแล้วนอกจากนั้นมันก็มีการไล่ตามล้างตามฆ่านะครับนะการไล่ตามล้างตามฆ่าโดยเฉพาะฆ่าแบบตั้งใจทำลายล้างเลยนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยอย่างเช่น
เราก็เห็นมาในประวัติศาสตร์เรานะครับมีมาไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วนะครับตุลา2เหตุการณ์นะครับ2ครั้ง1619นะครับแล้วก็มาเดือนพฤษภาปี35นี่ก็ยังมาโผล่อีก2ปีหลังนะครับ2552-53เนี่ยนะครับไล่ฆ่ากันอย่างชัดเจนโดยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกเสือชาวบ้านนะกลุ่มนวพลนะหรือแม้กระทั่งเสแดงที่ถูกฆ่ากันนะยิงด้วยการตั้งใจยิงเนี่ยนะครับแล้วก็พี่น้องเราที่ถูกฆ่าตายจำนวนมากมายปีล่าสุดนะครับนอกจากนั้นก็มีกรณีคนหายนะนี่เราคงทราบกันดีนะมีการชิงตัวไปไม่ว่าจะเป็นนะกรณีที่เป็นนักต่อสู้ที่ออกมาต่อสู้ทางด้านสิทธิมนุษยชนหรือว่าคนที่มาต่อสู้ตามท้องถนนมาประท้วงต่างๆนะครับถูกขังลืมนะขังไว้อย่างยาวโดยที่ไม่มีการตัดสินคดีเนี่ยอย่างอากงเนี่ยหลายคนนะพี่น้องเราเป็นหลักร้อยเลยแล้วพอตอนตัดสินคดีมาเนี่ยอย่างอากงเนี่ยโดนไป20 ปีนะครับบางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้สัญญาตั้งแต่ตอนขึ้นสู่ตำแหน่งว่าจะทำให้ปรากฏการณ์เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยดีขึ้นแต่ปรากฏว่าพอเข้ามาในตำแหน่งเป็นเกือบปีแล้วเนี่ยนะปรากฏสถานการณ์มันแย่ลงนะเป็นรัฐที่มีความชัดเจนในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่เหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามองไปที่การละเมิดกฎหมายหมิ่นนี่ซึ่งในกี่วันเนี้ยนะครับก็มีอาจารย์ภาษาอังกฤษท่านหนึ่งแล้วก็คนทำบล็อกเนี่ยอีกท่านหนึ่งเนี่ยถูกเข้าไปนะตำรวจเข้าไปแล้วก็ไปข่มขู่นะเสร็จแล้วก็ในสุดก็นะจัดการคิดว่าต่อไปคงจะเป็นลักษณะเข้าไปแล้วก็จัดการดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถูกเข้าไปนะเข้าไปทำให้เกิดความหวาดกลัวแล้วก็ดูเหมือนว่านะจะดำเนินการอะไรต่างๆกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะโดยเฉพาะกฎหมายหมิ่นเนี่ยมันละเมิดกันอย่างชัดเจนแล้วก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นี่ขนาดเกือบปีแล้วนะครับคุณยิ่งลักษณ์ดูเหมือนว่าในภาพข้างนอกเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าปรากฏว่าความจริงก็คือว่ามันไม่ได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนอาจารย์Emilio Thank you, Dr. Pendin. Sure. Characteristic number 4 of a modern fascist state. An obsession with national unity. Fascist states put emphasis on absolute national unity, requiring the use of secret police and draconian laws and extensive censorship. These limitations to people's human rights override any legal and constitutional rights and are under the absolute domination of the leader. Now, I don't know about you, but when I look at these characteristics of fascist states, I can't help thinking of Thailand, because it could have been written as a definition of Thailand. Let's have a look, for example. Who is constantly asking Thai people for unity? Queen Sirikit, Prayut Chan-o-cha, King Bhumibol constantly call for Thai unity. Constantly. Lèse-majesty law and censorship are constantly used to limit Thai people's civil rights. We can see that on a daily basis. I don't know how many web pages have been blocked by MICT now. I've lost count. But censorship is rampant in Thailand. Self-censorship and censorship too. What about limiting people's legal and constitutional rights in the name of national unity? Oh, please. Dad Torpedo's legal rights were cancelled, temporarily cancelled, I think the judge said. They were suspended. And her constitutional rights were ignored for national security issues. Unity under King Bhumibol is the constant message to Thai people. We hear it continuously. In fact, I think I heard it only today. That obsession with national unity is a very, very strong indication that a state is turning into a fascist state. Dr. Pianmin. Wow, thank you. ลักษณะที่4นะครับพี่น้องครับประเทศที่จะเป็นแฟสซิสต์เนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะของการที่เป็นเน้นความเป็นหนึ่งกลมเกลียวเข้ามายูนิตี้นะครับความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเป็นเอกภาพนะแล้วก็จากนั้นก็
ก็จะให้มีการดำเนินการต่างๆเนี่ยในเชิงที่นะไปละเมิดกฎหมายแล้วก็ละเมิดแน่นอนหลักสิทธิมนุษยชนนะครับการอ้างตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าพอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคิดถึงประเทศอื่นไม่ได้เลยต้องเป็นประเทศไทยแน่นอนนะครับถ้าจะให้คนที่บอกว่าต้องสามัคคีกันต้องสมัครสมานสามัคคีกันเนี่ยนะครับคนที่พูดเนี่ยเป็นคนอย่างเช่นราชินีสิริกิติ์พลเอกประยุทธ์อย่างนี้เป็นต้นเมื่อทหารแล้วก็ราชวงศ์ชั้นสูงเนี่ยขึ้นมาพูดมาเรียกร้องให้คนสามัคคีกันเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมักจะเป็นสัญลักษณ์นะสำคัญของการเป็นรัฐแฟสซิสต์นะครับนอกจากนี้นะเรายังไปดูเรื่องของการใช้กฎหมายนะโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักปกป้องกษัตริย์เนี่ยเข้ามาจำกัดสิทธิของพลเมืองนะครับในการแสดงความเห็นทางการเมืองในการจะดำเนินการทางการเมืองนะต่างๆโดยเฉพาะในเมืองไทยตอนนี้ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันก็มีผลให้เกิดเซนเซอร์ชิพนะครับซึ่งก็คือการภาษาไทยเราก็อะไรนะการปิดกั้นนะการแสดงความเห็นนะการกบวนะเข้าไปฝ่ายเป็นตรวจสอบแล้วก็อันไหนออกได้อันไหนออกไม่ได้เนี่ยก็เป็นเซนเซอร์ชิพแต่ขณะเดียวกันที่น่าสนใจก็คือมันมีคำว่าเซลฟ์เซนเซอร์ชิพเข้ามาด้วยนะครับคือการเรียกว่าเซนเซอร์ตัวเองนะคือเนื่องจากว่ารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเอาไปไม่ได้นี่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมีใครมาบังคับแล้วพวกผู้สื่อข่าวเนี่ยอันไหนที่เกี่ยวกับราชวงศ์นี่ก็ไม่ต้องเสนอกันละนะรู้ว่าอยู่แล้วว่าเสนอไม่ได้ก็นะเอดิเตอร์ต่างๆเนี่ยบรรณาธิการก็สามารถจะเข้ามาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องนะอันนี้ไม่ได้นะมันเป็นลักษณะที่เป็นการจำกัดสิทธิ์ของพลเมืองอย่างชัดเจนนอกจากนี้นะเวลาเป็นอ้างความสามัคคีในชาติเนี่ยมันก็จะมีการไปจำกัดสิทธิของพลเมืองทางด้านกฎหมายแล้วก็แน่นอนเลยไปถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยสิทธิที่ควรจะถูกปกป้องโดยกฎหมายแล้วก็รัฐธรรมนูญระดับสูงเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งมันจะอ้างคำว่าเป็นความมั่นคงของชาตินะ national security เนี่ยก็จะอ้างตรงนี้เสร็จแล้วก็เป็นไงฮะกฎหมายต่างๆที่มีเนี่ยที่บอกว่าเรามีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏพออ้างกฎหมายความมั่นคงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เอาทหารไปยิงหัวประชาชนได้อันนี้มันชัดเจนมากนะครับแล้วในประเทศไทยแล้วเนี่ยคำว่าความเป็นเอกภาพนะความสามัคคีกันเนี่ยถ้าพูดกันความสามัคคีในชาตินะใจกลางศูนย์กลางหัวใจของคนไทยเนี่ยก็ต้องเอามาพูดกับกษัตริย์ภูมิพลแล้วจะพูดกันอยู่ซ้ำๆอย่างนั้นนะเป็นจนเรียกว่าคนเนี่ยชินกับหูกับตานะเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยทั้งชาติอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่าลักษณะต่างๆเหล่านี้มันเป็นลักษณะของประเทศที่เป็นหรือใกล้จะเป็นประเทศฟาสซิสต์นะครับอาจารย์ไปแล้ว Yes อาจารย์ Emilio are you still there Alright, I'm not sure if the light is cut off. Oh, you're back. Okay. Am I here? Yes, you are. Yes, you are. Good. There seems to be a slight technical problem on the line, but we had the same problems last week. It seems to cut off and then come back on again. We haven't said anything about Anudit. No, I haven't. But now's a good moment, I suppose. Anudit is the rapidly aging. MICT leader, isn't he? He's the one that is aging more rapidly than a 24-hour virus. I should think he must be about 150 this week. Oh, we might be in trouble from now on. I don't care. Just a joke, Ajahn Punanudit. It's only a joke, Captain. Okay, it's only a joke. Relax. Characteristic number 5 of a modern fascist state. Remember, we're not talking about funny people in funny uniforms. No, we're talking about modern fascist states and the characteristics that they have. Okay. Fascist states have an absolute obsession with identifying enemies as a unifying cause. A fascist state identifies a common enemy who must be eliminated because he is a threat to the unity of the nation. What do you think of that? Wow. Can you think who we're talking about? Oh, yeah, sure. We're talking about Thaksin, of course. Uh-huh. Thaksin has been portrayed in the press as a threat to national unity. If he returns, we're going to go out into the streets, said the PAD. Today, they said it.
Thaksin is used to unite royalists. Isn't that curious? Mm-hmm. He is identified as an enemy, and he is a unifying factor within the royalist movement. The PAD used Thaksin constantly as a scapegoat for all the problems that Thailand has. Again, this comes directly from fascist ideology. The idea that you identify an enemy and then you unite around that cause. If you've ever read George Orwell's Animal Farm, you'll see that that is also present in the book. The pigs identify one particular pig as being an enemy of the farm, the revolution, etc. This is very much a characteristic of fascist states. Dr. Pianding. Oh, wow. Now I'm so surprised. I mean, you've talked about 4 characteristics and this is the 5th one. And it seems like, oh my God, they're just all that fit. They fit perfectly. And anybody can do this research. Anybody can do this research. If you just type characteristics of fascist states, you'll see it. Everything that I've said has come directly from research. I'm not inventing any of this, but it fits perfectly into the present political crisis in Thailand. Ajahn Emilio, before we used to think that Thailand is a fully democratic country, and we just felt that we were so proud, especially right before the coup in 2006. And some years later, we began to think that maybe we are democratic, ประชาธิปไตยครึ่งใบ. But now that we've gone through the 5th characteristic here, I'm beginning to doubt whether we are at all democratic. I've got another 11 characteristics for you, and they're going to shock you. Oh my God! What I want is to help Thai people understand the crisis in Thailand, because it's often sold as something else. It's often sold as a class struggle, and maybe it's not. Maybe it's not a class struggle. It's a fascist state that Thai people are dealing with, and it's not about class. It's about this. Wow, that's really interesting. Please let me translate that. Okay. ครับมาถึงอันที่5ในก่อนจะเข้าอันที่5เนี่ยเราก็พูดถึงคุณอนุดิษฐ์เพราะว่ามีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยบอกว่าคุณอนุดิษฐ์ที่อายุ150ปีหรือเปล่าที่แก่เร็วที่สุดมากๆจนตอนนี้ดูเหมือนอายุ50ปี150ปีนะไอ้ก็แซวไปแต่จริงไม่มีอะไรนะครับก็พูดเล่นๆก็บอกว่าสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นลักษณะของรัฐสมัยใหม่ที่มีลักษณะเป็นเผด็จการฟาสซิสต์นะครับมันมีลักษณะอันที่5ก็คือว่าพวกเนี้ยนะมักจะมีลักษณะว่าจะต้องจ้องหาเรื่องกับศัตรูของรัฐคนใดคนหนึ่งนะซึ่งประเทศชาติทั้งประเทศชาติมีศัตรูร่วมกัน1คนจะต้องกำจัดมาให้ได้ไอ้นี่ขึ้นมาไอ้นี่เป็นอันตรายนะบางทีจะเป็นกลุ่มเป็นคนเดียวหรือว่าจะเป็นหลายกลุ่มบุคคลก็แล้วแต่อาจารย์เมโลไม่ได้พูดถึงแสดงเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์หน่อยนะคืออย่างประเทศไทยที่ชัดก็คือว่าทุกคนเนี่ยนะถูกให้มองนะพยายามมองคุณทักษิณว่าเป็นศัตรูของความมั่นคงของประเทศชาติจะต้องถูกกำจัดออกไปนะฮะอันนี้เป็นทุนสามัญบ้างเป็นบุคคลที่จะคิดล้มล้างสถาบันบ้างนะคนขายชาติบ้างพวกนี้ถูกป้ายมาใส่ดร.ทักษิณเพียงเพื่อที่จะให้คนเนี่ยกลับไปมองว่าประเทศไทยเนี่ยนะมันจะต้องสามัคคีกันนั่นเพราะนั่นคือศัตรูนะแล้วต้องการให้สถาบันกษัตริย์เข้มแข็งอันนี้อาจารย์มิโรพูดอย่างนั้นเลยนะต้องการทำให้สถาบันเข้มแข็งนะครับโดยใช้ทักษิณมาเป็นเขาว่า scapegoat ก็แพะรับบาปนะครับน่าสนใจแล้วก็เทียบไปกับหนังสือ Animal Farm นะพี่น้องบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้อ่านกันแต่คนที่เรียนการเมืองคงจะทราบดีนะครับเรื่องการที่จะปฏิวัติอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันก็มีเรื่องของการที่จะต้องหาว่าคนนั้นเป็นศัตรูของคนนั้นนะโยนแพะเป็นไปให้เป็นแพะนะแพะรับบาปแล้วอาจารย์ได้ให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าคนไทยอาจจะบอกว่าประเทศไทยนี่มันเป็นสงครามชนชั้นนะมีการว่าคนชั้นสูงคนชั้นต่ำอะไรเงี้ยแต่อาจารย์บอกว่าบางทีเรามองตรงนั้นอาจจะไม่ถูกเลยทีเดียวก็ได้ที่จริงที่มันเกิดในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นลักษณะของรัฐที่เป็นฟาสซิสต์นะครับเผด็จการฟาสซิสต์น่าสนใจนะอันนี้นักวิชาการลองเอาไปนั่งคิดกันดูนะครับว่า2อันเนี่ยมันอยู่กันลักษณะไหนมันไปด้วยกันมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันแต่ขณะเดียวกันหรือพัฒนาไปพร้อมๆกันหรือว่าจริงๆเนี่ย
เราเนี่ยกำลังเป็นเผด็จการแฟสซิสต์จริงๆนะครับแล้วคลาสสตรัคเกอร์อย่างที่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนที่มันเหมือนจะเกิดขึ้นตั้งแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงนะครับอาจารย์Emilio Very much Yes Now Thank you Now Sure. Point number 6 Tell me if this is a characteristic in Thailand Fascist states demand fanatical personal loyalty to the leader. Loyalty to the leader is seen as a virtue in a fascist state. Now, who isn't loyal to King Bhumibol? The best way to undermine your political rivals in Thailand is to accuse them of disloyalty to the crown, to accuse them of being disloyal to the king. This fanatical personal loyalty to the leader is a characteristic of fascism. How do judges show their loyalty to the king? They sentence people to 2 decades in prison for sending 4 SMS messages. That's how they show their loyalty. How do the police show loyalty in Thailand to the leader? They investigate every single lèse majesty accusation. How does the Thai army show loyalty to the leader? Well, they constantly pledge to protect, they pledge their loyalty and they swear to protect the monarchy. Not the people, not the state, the king. Because Thai people need to understand something. The army is the king's army. They're not there to protect Thai people and they're not there to protect Thailand. They're there to protect the king. This fanatical personal loyalty to the leader is a strong characteristic of fascist regimes. And if you want more proof, Thai people themselves often test other Thai people on their loyalty to the king. Royalists use this tactic to intimidate progressive Thais who want to debate these issues. They test them, they look at them, they watch them, and they ask them questions to see if they really are loyal to the king. And this is a characteristic of a fascist regime. But depending. Wow. I was hoping for something that would become a little milder or something, something that would make Thailand a little bit unfit to that definition. But this is worse. I'm going to say it. Yeah. It gets worse. Oh dear. Worse. นี่อันที่6นะครับพี่น้องครับนี่ผมก็บอกไว้ว่าเนี่ยหวังว่าอันต่อไปเนี่ยประเทศไทยน่าจะเข้าข่ายน้อยลงนะบ้างนะครับเข้ามาอันที่6เนี่ยเขาบอกว่าแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่น้องมันหนักกว่าเดิมอีกนะชัดเจนนะเนี่ยเขาบอกว่าประเทศที่เป็นแฟสซิสต์เนี่ยนะครับเผด็จการแฟสซิสต์เนี่ยมันจะเน้นความจงรักภักดีต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เกินธรรมดานะที่สุดโต่งสุดขั้วนะครับกับผู้นำนะครับจนกระทั่งถึงขนาดว่าต้องกลายเป็น virtue นะครับเป็นเรื่องของคุณธรรมประจำชาติเลยนะลักษณะที่มันดีงามเนี่ยต้องมีความจงรักภักดีต่อกษัตริย์คำถามสำคัญคือว่าคุณจงรักภักดีหรือเปล่าสำหรับประเทศไทยคุณจงรักภักดีหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่มักจะถามกันถามด้วยใครนะถามด้วยคนที่ต้องการใช้อำนาจไปกดขี่ข่มเหงหรือว่าต้องการจะทำร้ายนะคนอื่นที่อยู่ร่วมชาติแล้วก็เราก็มีตัวอย่างนะครับการที่นะผู้พิพากษาจะตัดสินคดีความถ้าจะแสดงความจงรักภักดีต้องทำยังไงนะครับเราก็เห็นกันอยู่นะครับต้องตัดสินคดีความนะถ้าเป็นกรณีเกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นนี่ต้องเด็ดขาดนะครับขอประกันตัวนี่ไม่ได้เลยแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับคนแก่ใน60แล้วเนี่ยใส่20ปีไม่มีลดไม่มีทอนนะครับให้ประกันตัวมาก็ไม่ได้แล้วไม่รู้กี่รายต่อกี่รายนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เราจะหวังจะพลาดถ้าไม่ใช่คนของทางฝั่งที่อ้างว่าจงรักภักดีอยู่แล้วนะครับก็จะปล่อยตัวกันมาอันนี้เห็นชัดมากตำรวจถ้าจะแสดงความจงรักภักดีทำไงฮะคดีความต่างๆนะยังไม่ต้องถึงขนาดว่าผิดหรือไม่ผิดขนาดไหนฮะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหมิ่นกษัตริย์แล้วก็จะต้องจัดการกันอย่างขยันขันแข็งครับไม่มีการปล่อยให้หลุดเลยต้องส่งฟ้องอย่างเดียวเลยอันนี้ตัวอย่างชัดเจนทหารไทยเราเป็นไงก็ต้องไปเขาเรียกถวายสัตยาบันนะ
จะว่าจะจงรักภักดีต่อกษัตริย์และจะปกป้องกษัตริย์ไม่ใช่ปกป้องผู้คนนะครับปกป้องกษัตริย์อาจารย์บอกว่าเป็นทหารของพระราชาไม่ใช่ทหารของประชาชนคนไทยต้องรู้นะครับตอนนี้มันชัดเจนเป็นอย่างนี้แล้วคนไทยกันเองเนี่ยประชาชนเนี่ยก็จะมักจะนะพยายามจะถามคนอื่นเสมอว่าเฮ้ยจงรักภักดีหรือเปล่าแกจะหมิ่นเจ้าหรือเปล่าแกจะล้มเจ้าหรือเปล่านะถ้ามีการพูดคุยกันเรื่องปัญหาทางการเมืองปัญหาของประเทศชาติเนี่ยถ้าใครที่จะพูดใครที่จะพูดถึงประเด็นปัญหาสำคัญเนี่ยไม่ได้จะต้องมาพูดเฮ้ยแกมันล้มเจ้าแล้วถ้าเป็นพวกล้มเจ้าปุ๊บเนี่ยก็อันตรายใช่ไหมมันเป็นลักษณะที่ทำให้คนที่ถูกตั้งคำถามเนี่ยนะก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับเป็น intimidation หรือการเป็นการข่มหรือว่าการระรานกันนะประมาณนั้นเลยโอ้เนี่ยครับปัญหาเราเป็นหนักเลยนะครับโดยในข้อนี้นะครับอาจารย์Emilio yes อาจารย์ Okay. Yep. Okay, thank you very much. Thank you very much Sure. for translating that for me. Sure. Let's move on. Characteristic number 7 of a banana republic, a fascist state. Supremacy of the military. In fascist states, the army receives huge amounts of taxpayers' money, even when the economy is weak and the money is needed for other more essential things. Does that ring a bell? Ooh. The Thai army always has huge budgets. This is what Prayut calls security. And he's made it perfectly clear that he's willing to mount a coup d'etat if the government even thinks about touching the army's budget. Mm-hmm. If you recall, 2 years ago, during the crisis in Bangkok, during the crackdown, the election date became a critical factor when to hold the election. And it was all about the budget, the army budget. The red shirts and Prayut, I beg your pardon, and Abhisit wanted to control the army budget. So the date of the next election, was it going to be November, was it going to be before that, became a critical factor precisely because everybody wanted to control the army budget. The army budget is not to be touched. The army chief has made that perfectly clear. The army is not accountable on its spending. It spends whatever it likes. It has no control and it doesn't have to provide those figures. They spend public money on useless airships that they don't use because they puncture. They spend their money on useless helicopters that crash. They waste public money, taxpayers' money. And the government does nothing to stop that. This supremacy of the military. Military spending is a priority over hospitals, education, etc. This is a characteristic of a fascist banana republic. Oh, wow. แปลเลยนะครับอันที่7นี่ยิ่งชัดเจนของประเทศไทยเราพี่น้องคือพูดไม่ออกเลยนะครับเขาบอกว่า Banana Republic ก็ประเทศไทยเราเนี่ยนะเมืองตอแหลแลนด์นี่แหละนะครับลักษณะอันที่7คือกองทัพเนี่ยนะจะโดดเด่นมากนะครับอยู่เหนือสิ่งใดทั้งหมดเลยมีอิทธิพลสูงสุดในประเทศเลยนะแล้วก็มีความสำคัญกว่าสิ่งอื่นเลยแม้กระทั่งในภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำสุดๆอ่อนแอสุดๆนี่นะครับทหารไทยเราเนี่ยนะถ้าดูในประวัติศาสตร์แล้วไม่โดยเฉพาะหลังการรัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ยไม่เคยได้งบประมาณน้อยลงนะงบประมาณนี้เพิ่มขึ้นได้มีการวิเคราะห์แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วการเพิ่มในจาก1เป็น2นะจาก2มันขึ้นเป็น3นะจาก3ขึ้นเป็น4เนี่ยบางทีจาก1เป็น2 2เป็น4เนี่ยลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วแต่ต้องไม่ได้ซะด้วยนะครับลองดูนะฮะ2ปีที่ผ่านมา2ปีครั้งที่แล้วเนี่ยก่อนช่วงที่จะมีการเลือกตั้งอะไรกันขึ้นมาเนี่ยถกเถียงกันนะครับว่าจะเลือกตั้งกันวันไหนนะครับที่จริงเนี่ยการจะคิดว่าจะเลือกตั้งวันไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องของงบประมาณนะงบประมาณเนี่ยอย่างรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยตอนแรกก็ว่าจะเลือกตั้งเดือนให้มันประมาณเดือนพฤศจิกายนหรือเปล่านะอะไรเงี้ยการที่ไปเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนก็หวังว่ารัฐบาลของตนนี้จะได้อนุมัติงบประมาณนะครับโดยเฉพาะแล้วก็สามารถจะตอบสนองให้กับกองทัพนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยและที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่ากองทัพเนี่ยงบลับต่างๆเนี่ยมันไม่ accountable ก็แปลว่าไม่ต้องไปรับผิดชอบไปแสดงอะไรกับใครนะ
คือจะใช้จ่ายอะไรไม่มีใครรู้เพราะไม่ต้องแจ้งรายละเอียดเพราะเป็นงบลับนะครับเพราะนั้นมันก็เลยมีการซื้อเครื่องบินนะต่างๆที่เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะเครื่องเพลาอะไรต่างๆไม่ครบบ้างหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ที่บินแล้วก็ตกลงมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยแล้วทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลจะทำอะไรไม่ได้เลยนะรัฐบาลจะทำอะไรไม่ได้ว่าจะหยุดไม่ได้เพราะว่าถ้าหยุดหรือแต่ต้องทหารแต่ต้องเรื่องงบประมาณของกองทัพเนี่ยก็ต้องระวังหึ่มว่าจะต้องถูกรัฐประหารศักดิ์ศรีทหารใครแต่ต้องไม่ได้กองทัพใครแต่ต้องไม่ได้อย่างไทยเราไม่ถึงขนาดต้องตรากฎหมายว่าการเลือกหัวหน้าต่างๆเนี่ยนะครับต้องอยู่ในกลุ่มทหารเท่านั้นนักการเมืองไปแตะต้องไม่ได้ตัวแทนประชาชนไปแตะต้องไม่ได้ทั้งที่งบประมาณนั้นมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนครับอาจารย์Emilio Yes. Okay, thank you. Now, I wonder if the students listening to this will guess what the next characteristic of a fascist state is. I'll tell you. A controlled media. Fascist states manipulate the mass media to systematically spread propaganda to persuade the population into accepting certain values or certain ideas. This is a constant feature. You'll find this in all fascist regimes, controlling the media. And guess what? It's present in Thailand too. In Thailand, the press self-censor themselves because they are afraid of the consequences of writing the truth. Many subjects are not even talked about. The succession, for example. No newspaper has ever mentioned that. Royal scandals. Bajira Longkorn and his Fufu video. Nobody mentions that. The excuse is that it's a private matter. A private matter. The next king of Thailand, it makes a video with the queen naked, and it's a private matter. Yeah, right. Mm-hmm. It's self-censorship. In Thailand, the media is used to spread the idea, for example, that the king is divine, all-powerful. This has been going on for 60 years. This is constant propaganda, palace propaganda, to condition Thai people. And the media plays an important role in this conditioning. The red shirts are often demonized by the Thai media. They are described as the enemy of the state. Royalist values, royalist propaganda is constant on television. Switch on the television later in the evening and you'll see all these programs with soft, hypnotic, jazzy music which tells you how wonderful Serindhorn is. And, well, of course, they never mention CAO, but it's all about how wonderful the royal family is. On the radio, too. This controlling of the media, controlling of the message, ramming the message, the values and ideas of the state into people's heads, brainwashing basically, is constant in the Thai media, and that too is a characteristic of modern fascist states. Dr. Biandin. Oh, Ajahn Emilio, I've been trying to argue against, against you. Oh, yeah. Go ahead. But you know what? I'm speechless. Oh dear. This is even clearer than the others, actually. It's obvious to everybody. It's totally obvious. I mean, completely obvious. Yeah, controlled media. Wow. ครับจะแปลแล้วนะครับอันที่8เนี่ยยิ่งหนักเลยฮะเรื่องสื่อสารมวลชนที่ถูกกำกับถูกคอนโทรลถูกบังคับนะแล้วลักษณะนี้นะในประเทศที่เป็นแฟสซิสต์เนี่ยนะครับมันก็จะมีการ manipulate ก็คือกำกับนะแล้วก็อยู่ในรูปแบบที่สามารถเอาไปใช้งานเพื่อกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะสื่อเนี่ยถูกเอามาใช้นะครับเพื่อที่จะช่วยนะเผยแพร่ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ propaganda นะครับแน่นอนโฆษณาชวนเชื่อเรื่องอะไรก็เป็นความคิดหรือว่าค่านิยมอะไรบางอย่างเฉพาะอย่างนะซึ่งตรงนี้มันก็คงจะรวมไปถึงคงจะเน้นไปที่ค่านิยมที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นแหละครับ
การเซลฟ์เซนเซอริงเนี่ยนะครับการที่เซนเซอร์ตัวเองเนี่ยนะว่าอันไหนจะเสนออันไหนไม่นำเสนอเนี่ยมันเกิดขึ้นชัดเจนมากในสื่อกระแสหลักของประเทศไทยเรายกตัวอย่างเรื่องของการว่าใครจะขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อเนี่ยเคยเห็นมีการพูดคุยกันไหมทั้งที่กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเรียกว่านะทรงพระแก่มากขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะรอดไม่รอดแหละนี่ก็มาตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ยแต่ว่าสื่อนี่ไม่มีการพูดเลยนี่ผมเติมนะว่าถ้าเป็นประเทศอังกฤษนี่โอ้โหมันพูดกันเขาพูดกันเรียกว่าเป็นรายวันเลยนะครับแต่ว่านี่ไม่มีใครกล้าพูดครับเพราะมันเซลฟ์เซนเซอร์กันไปแล้วหรือว่าเป็นเรื่องของเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวกับทางรั้วทางวังเนี่ยอย่างเรื่องของอะไรนะเสียโอแล้วกันนะผมจำชื่อจริงไม่ได้นะเสียโอเราเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีใครไปพูดถึงอย่างการที่มีภาพโป๊มีวิดีโอโป๊นะที่ริมสระอะไรคลิปริมสระเนี่ยพี่น้องเราเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกนะครับแต่ว่าสื่อเมืองไทยเสนอไม่ได้ครับไม่มีทางได้เสนอเขาถือว่าเป็น private matters นะครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวไงแล้วก็อาจารย์ในเมโลก็บอกเรื่องส่วนตัวเหรอคนจะเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปเนี่ยนะเรามีกรณีอย่างนี้เนี่ยนะสื่อสารมวลชนในประเทศไทยเรานี่ไม่ดูกันเลยเหรอนะครับในทางตรงกันข้ามสื่อกระแสหลักเนี่ยกลับแสดงภาพนะการโฆษณาชวนเชื่อให้ชูภาพกษัตริย์ว่าเป็นพระเจ้าเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลไม่เว้นแต่ละวันนะครับ แล้วก็ลักษณะของคนที่รักเจ้าทั้งหลายพวกนี้ก็จะเชิดชูนะในสื่อกระแสหลักเนี่ยก็จะมีภาพของพระเทพนะครับขึ้นมาพร้อมกับดนตรีที่เป็นดนตรีแจ๊สซี่หน่อยๆเป็นทางของทางวังแต่หน้าเกลิบเคลิ้มนั่นนะฮะนะแต่ว่าเสียโอเนี่ยไม่เคยเอาขึ้นมาเลยนะในทำนองเดียวกันที่ทำให้เกิดภาพซาบซึ้งลักษณะพวกนี้นะครับหรือแม้แต่การพยายามที่จะนะdemonizing ก็คือการทำให้คนเสื้อแดงดูเป็นภาพปีศาจร้ายเนี่ยซึ่งเราทำกันเยอะนะวัฒนธรรมนี้ demonizing เนี่ยทำ demon ก็แปลว่าปีศาจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นปีศาจน่ากลัวเลวร้ายเนี่ยทำกันมากกับพวกเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองบ้างไอ้พวกฆาตกรบ้างนะฮะไอ้พวกอะไรต่างๆนะผู้ก่อการร้ายบ้างเนี่ยมันเป็นภาพที่ชัดเจนแล้วลักษณะเหล่านี้สื่อมวลชนบ้านเรามันจะ brain wash นะครับก็คือล้างสมองพี่น้องในประเทศชาติและนี่เป็นลักษณะสำคัญของรัฐที่เป็น fascist นะครับอาจารย์ไม่เล่า Okay, thank you very much. Sure. Were you singing? I heard you singing. Yeah, humming, yeah. Thank you. I take that as a compliment. I was trying to sing. Yes. Now, number 9 now. Characteristic number 9. Yeah. Let's see if this sounds familiar to you and to the people listening to this seminar. Okay, let's see if this sounds familiar. Okay. Fascist regimes have an absolute obsession with national security. Fascist regimes constantly justify restricting people's civil rights by citing national security as the main reason. Let's have a look at Thailand. Okay. Criticizing King Bhumibol is a national security offense. Political prisoners have their legal rights restricted for national security reasons. For example, Dato' Pito. People are given heavy prison sentences, and it's justified under national security. You send an SMS message, nobody sees it, only a secretary, that this is a national security issue. 15 years for Dato' Pito in a secret trial, justified, national security. In Thailand, everything is a national security issue, even relatively trivial offences. This is a characteristic of a fascist regime, fascist ideology, constantly justifying restricting people's civil rights, civil liberties by citing national security. Dr. Piangbin. Wow, thank you. Wow, อันนี้ก็โอ้โหนี่เข้าอีกแล้วนะความมั่นคงของชาติเนี่ยนะความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของประเทศชาติเนี่ยเป็นมักจะถูกชูขึ้นมาเป็นประเด็นสูงสุดทุกคนจะพูดถึงแต่เรื่องนี้เป็น absolute obsession นะสุดๆเลยทุกอย่างต้องเน้นมาที่นี่หมดนะความมั่นคงของชาติแล้วก็จะใช้ความอ้างความมั่นคงของชาติเนี่ยนะครับไปจำกัดนะสิทธิมนุษย์สิทธิพื้นฐานของมนุษย์นะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะอาจารย์อเมโลก็ได้ยกตัวอย่างว่า
การที่วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นการทำลายความมั่นคงของชาติแปลว่าความมั่นคงของกษัตริย์ก็คือความมั่นคงของชาตินั่นเองเพราะนั้นคนที่ส่ง SMS นะซึ่งแค่เลขานายกเห็นเนี่ยนะก็โดนจำคุกไป20 ปีนะครับหรือว่าอย่างกรณีของคุณธิดาเนี่ยนะที่ดาตอร์ปิโดเนี่ยที่ได้พูดอะไรออกอากาศไปเนี่ยนะพูดนะคำพูดนะก็กลายเป็นสิ่งที่นะทำลายความมั่นคงของประเทศแห่งชาติแม้กระทั่งเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะประเทศที่เป็นแฟสซิสต์จะถือว่าอะไรก็ตามถ้าทำผิดอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้ามันไปเกี่ยวโยงกับอะไรบางอย่างอย่างเช่นประเทศไทยถ้าเกี่ยวโยงกับเรื่องกษัตริย์เนี่ยจะต้องถูกโยงไปเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติเป็นภัยของประเทศเป็นภัยของชาติตรงไหมล่ะครับเราปฏิเสธกันได้ไหมล่ะครับพี่น้องเนี่ยนะอาจารย์เมเลียว Thank you, Doctor. Sure. We're into the top 10, okay? Right. This is number 10 of 16 characteristics. And right. These are only 16 that I've found. There are possibly more, which I haven't mentioned, which I will do at the end. Number 10. In a fascist regime, religion and politics are often mixed. For example, in fascist regimes, they use religious rhetoric and religious terminology to justify political views and political decisions. In Thailand, for example, royalists are constantly pushing the message, nation, religion, monarchy. Massacres and crackdowns are justified by royalists, ultra-royalists, with nation, religion, monarchy, etc. With these slogans that they use constantly. Bhumibol is often described as semi-divine. This is a religious concept. Some people even compare him to Buddha, the ultimate blasphemy. Criticizing King Bhumibol is not just treason, it's blasphemy. Watch David Streckfuss's video, Les Majestes and Monarchies. This was released today. Watch that video and you'll understand the difference. In a democratic country, treason is when you threaten the nation with violence, etc. In Thailand, treason is basically blasphemy. It's when you question King Bhumibhol's divine right to rule over Thai people. Wow. Dr. Pending. Wow, thank you very much. Wow, this is also so very interesting. เขาบอกว่าศาสนากับการเมืองเนี่ยนะในรัฐที่เป็นแฟสซิสต์เนี่ยนะครับมันจะเอามาปนกันเอามาใช้ร่วมกันนะครับอย่างเช่นแล้วมันก็จะมีการใช้นะใช้คำใช้วาทกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นตัวกำกับกำหนดลักษณะของเงื่อนไขแล้วก็เขาเรียกว่าวาระทางการเมืองอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยนะครับกษัตริย์ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นข้ออ้างสำหรับเรื่องของประเทศชาติเราเลยเอามารวมกันเลยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่เราต้องปกป้องคุ้มครองนะครับแล้วการจะฆ่าคนเนี่ย in the name of นะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยฆ่าคนมาแล้วเท่าไหร่ในประเทศไทยเรากษัตริย์เนี่ยนะครับถ้าจะมองในเชิงศาสนานี่ก็ดูบางครั้งเปรียบเทียบตัวเองเป็นเหมือนพระเจ้าเลยเหมือนพระพุทธเจ้าเลยนะฮะบอกว่าเป็นทำตัวทรงพระภูมิธรรมนะโอ้ยสุดยอดเหนือมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนี่จะว่าไปแล้วนี่มันก็เป็นการหมิ่นพระพุทธเจ้านะหมิ่นศาสนาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเราไปหมิ่นกษัตริย์ไทยเราพูดถึงกษัตริย์ไทยเนี่ยมันฐานะมันเคลื่อนแทบจะพอๆกับการหมิ่นศาสนาเลยทีเดียวอาจารย์ได้พูดถึงวิดีโอออกมาใหม่ของอาจารย์สตาร์ฟัสนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์เมโดลองแชร์ลิงก์กับพวกเราดูนะครับทางหน้าซีบ็อกซ์แล้วก็จะได้ไปดูกันว่าเพิ่งจะออกวันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ดูนะดูว่ามันเกี่ยวกับประเด็นว่าการเอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาอ้างเป็นข้ออ้างเสร็จแล้วเนี่ยจะฆ่าคนจะทำอะไรเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งถูกต้องเพราะว่ามันมาต้องการเป็นการปกป้องแล้วก็รับใช้ความคิดต่างๆเหล่านี้ซึ่งปนกันระหว่างศาสนากับการเมืองนะครับอาจารย์เมโด thank you Alright, let's have a look at another characteristic of modern neo-fascist nations. For example, strict regulation and control of the economy. That's also important.
under fascism, important markets are allowed to operate only in non-competitive cartels or monopolies. Do we find this characteristic in Thailand? Probably. Big business in Thailand, big interests of big business are dominant over the private economic interests of Thai citizens. Workers' wages are controlled. Labour power is suppressed. Of course, you have the right to strike in Thailand, but of course, it's seen as disloyal. Prices, too, are controlled. This is a characteristic of strict regulation and control of the economy. These restrictions are basically designed to ensure that the government objectives have priority over the interests of Thai people. It's basically all about business and profits, which is why Yingluck Shinawatra, a businesswoman, was chosen as Prime Minister. Wow. Thank you very much, Ajahn Emilio. อันที่11เนี่ยน่าสนใจมากเลยครับอันนี้ลึกนะเขาบอกว่าในประเทศที่เป็นแฟสซิสต์เนี่ยนะครับมันจะมีการกำกับควบคุมทางด้านเศรษฐกิจอย่างเหนียวแน่นอย่างรุนแรงนะครับธุรกิจอย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะครับธุรกิจขนาดใหญ่ๆนะโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจที่เรียกว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศนะมีคนมีศักดิ์มีอำนาจใหญ่ๆที่อยู่เคียงกับบังอันนี้ผมเติมนะครับมักจะเป็นพวกที่มีความสำคัญมีอำนาจเหนือกว่าระบบเศรษฐกิจต่างๆที่เป็นของระดับคนประชาชนทั่วไปอย่าง CP เนี่ยใครจะไปแข่งเขาได้เรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องผลผลิตทางการเกษตรนะแล้วเป็นไง CP เขาอยู่กับใครเขารับใช้ใครเขาเอาเงินไปอวยให้ใครนะนี่คือตัวอย่างนะผมอธิบายให้มันชัดขึ้นค่าแรงต่างๆนะครับจะถูกกำกับโดยกลไกอื่นที่ไม่ใช่ประชาชน labor power คือพลังของกรรมกรเนี่ยก็จะถูกกำกับถูกคอนโทรลโดยกลุ่มคนกลุ่มใหญ่กลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ากรรมกรในเมืองไทยเนี่ยสภาพแรงงานต่างๆเนี่ยอ่อนมากๆนะครับนี่เป็นลักษณะที่สำคัญของรัฐที่จะเป็นneo fascist state นะครับแล้วก็แน่นอนในเมื่อนะกลไกต่างๆเนี่ยมันถูกควบคุมโดยรัฐนะวัตถุประสงค์ของประเทศชาติจะเดินต่อไปยังไงเนี่ยมักจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆหรอกครับมันจะอยู่ในกลุ่มคนที่เขาอยู่ในระดับชั้นสูงกับการคุมกลไกอำนาจและข้อสังเกตที่แหลมคมมากก็คือว่านั่นคือเหตุผลที่คุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่นะครับได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเพราะว่าจริงๆแล้วการปกครองประเทศที่เป็นรัฐแฟสซิสต์นั้นมันเกี่ยวเนื่องด้วยธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจที่เป็นของกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นปกครองที่อยู่กับอำนาจสำคัญของรัฐซึ่งประเทศไทยก็คือทหารกษัตริย์นะครับคุณยิ่งรักษณ์ถึงได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีมันสะท้อนให้เห็นและพอเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมก็เติมให้ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นไงฮะอภิสิทธิ์มันก็บอกว่าประชาชนมาก่อนแต่ปรากฏว่ากระสุนมาก่อนคนตายก่อนนะครับเนี่ยนะครับแล้วรัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์เป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าสงสัยนะครับว่าเป็นนักธุรกิจเข้ามาอาจารย์Emilio thank you and please go ahead okay thank you now let's have a look at the 12 characteristic these are not in any particular order okay I've just put them in this order now the fascist regimes neo-fascist regimes have complete contempt for intellectuals and the arts this is very, very much evident. Any free expression in the arts is openly attacked by right-wingers, by fascists. Is this a characteristic you find in Thailand? Probably. Do you remember the Thammasat protests recently? Mm-hmm. What did royalists say? What did ultra-royalists say? They said, don't let knowledge distort morality. Do you remember? Don't let knowledge distort morality. This is a clear contempt for intellectuals and knowledge and lecturers, etc. Like us, basically. They have nothing but contempt for ideas and they have nothing but contempt for lecturers and intellectuals. Knowledge is a dangerous thing in a fascist society. They have their own way of thinking, their own morality, and knowledge is the uncomfortable truth which they don't want to hear. Listen to Army Chief Prayut Chan-o-cha. He's an anti-intellectual.
that is obvious from the things that he says. He's always discouraging people to be different or to think differently, and that is a characteristic that is very evident in Thailand. Different thinking is strongly discouraged. People who think differently from what they are told to think are subject to social sanctions. The army chief himself has encouraged royalists to apply social sanctions to Thais who think differently. In Thailand, there is only one official truth. Any form of thinking, intellectualizing is discouraged or frowned upon. Films are censored. Films with themes that are considered inappropriate by the state are heavily censored. Transsexualism, etc. Books are banned. The King Never Smiles is banned. Many books have been banned. Go to the internet and see just how many have been banned, and you'll be surprised. Recently, I read an article which said that books are burnt in Thailand. I don't have the details of that, but I'm sure you'll find them. Books are being burnt in Thailand. Lecturers are being attacked. Waradet, the Nitirat lecturer, he was attacked physically because he did not, according to these thugs, these royalist thugs, because he was, they did not like his argument. They did not like what he was saying. A clear contempt for intellectuals and the arts. Wow. I guess what you have showcased so far must be really, really helpful for some friends of Thais around the world who may be caring about what's going on in Thailand. And I'm so sad to really, now that we've come to the 12th characteristic, and I think what's important is that we understand what's going on because we have the experience in Europe. We've had fascist regimes in Europe, and looking outside in, we can actually understand the problem in Thailand better than Thai people, which is the opposite of what fascists tell you. They tell you that we don't understand. We do. But Thai people need to understand too. They need to look at their country seriously and say, yeah, this is the problem in my country. That has to be identified first before they can begin to put it right. You're exactly right. In Buddhism, we believe that in order for you to be able to solve problems, you have to be able to identify the causes of the problems. Of course, the constructs of the problem, and then the causes of the problems. And what you have done now is really, really, just now, is really, really helpful, Emilio. Thank you so much. People should listen to their monks. They should listen to Buddhists. Well, the problem is monks do not necessarily talk about all these things. A lot of great monks have been drawn into the discourse of, promoting the king and the royal family, unfortunately. All right, I'm going to go ahead. Am I still on air? Yes, I'm still on air. Good. Okay. Yeah, of course. This is deliberate. Of course, this is deliberate. This is no accident. They don't want you to listen to people who talk about Buddhism and Buddhist values, because you'll find the truth there. I'm not a Buddhist, okay, but from what you're telling me and from what I've heard, if people look for the truth, that's a dangerous thing. That's why it's discouraged. Interesting. Yes. And Buddhism actually, fundamentally, it is all about reasons, about truth that can be verified. Yes, but in a fascist state where criticizing the head of state is blasphemy, reason is the last thing they want to hear. That's why it's discouraged. Is that why all temples, big temples, well-known monks are usually affiliated or connected with the royal family, or at least under the royal patronage? The answer is yes. Oh, you said yes. Okay. Yes. That's why. Oh dear, that's scary. Really, every sphere of the society, of the Thai society, is now being controlled. The way I see it. Yeah, but you say it's scary. Yeah. But they are more afraid of you than you are of them. Thank you. Thank you. Would you like to elaborate on that?
Maybe Kun Anudit, Captain Anudit is working on us now. Ajahn Emilio, are you there? Okay, สายหลุดไปนะครับผมก็จะถือโอกาสแปลตรงนี้เลยนะครับ Hey, me. Oh, okay. Yeah. Would you like to elaborate on the fear factor that you were saying? Yeah. Yes. In a fascist regime, they are afraid of the masses. They are afraid of ordinary people. They are afraid that people will organize themselves and fight for their rights. That is what they're most afraid of. And with knowledge that's being spread through the internet that we talked about last time, I guess there couldn't be more fearful than now. Yes, exactly. The internet, for example, offers people access to a lot of knowledge that they didn't have before. And people are organizing themselves. They're arming themselves with knowledge and organizing themselves. And this is what fascist states are afraid of. What they want is for people to turn on the television, to use drugs, to consume, and not to question anything that the government does. Maybe that's one of the reasons why they hated the Thaksin policy in modernizing the country with technology and, revolutionizing education so that the kids will be taught to think critically. The same people who were ruling Thailand when Thaksin was the Prime Minister are still there. You never see these people. These people are shadows. They are...พอพูดกันว่า shadow หายไปเลยครับคุณ Emilio. Are you there still? ครับก็ผมจะถือโอกาสแปลเลยนะครับสัญญาณเหมือนจะติดขัดไปนิดหน่อยนะครับAm I still there? Yes, it was cut off just when you say was that shadow. I think that's probably the taboo word. The you know who. I think so. Somebody doesn't want you to hear what I have to say, which is why they're cutting us off constantly. Yeah, those shadowy figures in the corridors of power are still there. They've always been there. And the people that you see, politicians, are puppets. They are their puppets. But the truth is here. You're hearing the truth now in this lecture. There's the truth. And they don't want you to know, of course. All right. Thank you. I'm going to go ahead and translate. Okay. ข้อ12นะครับอันนี้เราคุยกันยาวหน่อยแต่ว่าผมว่าน่าสนใจมากเลยแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับการตั้งมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะครับบอกว่ารัฐที่เป็นแฟสซิสต์เนี่ยนะครับจะมีการละเมิดหรือต่อต้านกิจกรรมที่เป็นเรื่องของ intellectual นะความเฉลียวฉลาดของคนและ arts ก็เป็นเรื่องศิลปะเรื่องที่มันดีงามที่มันเพิ่มคุณภาพของมนุษย์เนี่ยนะครับพวกที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยนะก็จะโจมตีนะใช้พวกนะขวานิยมเนี่ยนะครับก็จะมักจะโจมตีนะกิจกรรมต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสริมให้คนคิดฉลาดขึ้นนะฉลาดคิดฉลาดทำนะครับอย่างเช่นการไปพูดถึงความคิดที่ธรรมศาสตร์นะครับไปโจมตีกันว่าเนี่ยอย่าให้ความรู้นะไปบิดเบือนคุณธรรมใช่ไหมต้องเน้นคำว่าคุณธรรมซึ่งมันสรุปไม่ได้มันเป็นคุณธรรมแบบไหนกันแน่นะครับแล้วความรู้เนี่ยเป็นเรื่องอันตรายนะเอาความรู้เอาวิชาการมาใช้ไม่ได้หรอกต้องมองที่ศีลธรรมเห็นไหมฮะนี่มันเป็นการเรียกว่าพวกหัวโบราณพวกล้าหลังความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้พวกนี้กลัวที่สุดไม่สบายใจที่สุดอันนี้อาจารย์เขาย้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประยุทธ์ก็จะออกมาไม่ให้สอนให้คนไม่คิดต่างคุณต้องอย่างนั้นต้องคิดแบบเดียวกันต้องมองประเทศชาติไปแบบเดียวกันบางทีก็เอาเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเอาสถาบันอะไรเข้ามาอ้างแล้วไม่ให้คนคิดต่างไม่ให้คนทำต่างนะครับแล้วในสังคมไทยเราเนี่ยมันก็มีลักษณะของ social sanction นะครับออกมาต่อต้านนะออกมาประณามนะออกมาการทำให้คนที่ทำกิจกรรมตรงนั้นน่ะต้องเสียหายนะต้องถูกข่มขู่อย่างเช่นนะถ้าเราไปดูที่การทำร้ายอาจารย์วรเจตน์นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับนักวิชาการถูกทำร้ายเพราะเขาไม่ต้องการให้ความคิดแบบวิชาการเนี่ยเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีการโจมตีกันมากมายโดยคนหลายกลุ่มแล้วในสุดก็ถึงขนาดมีคนออกมาทำร้ายอาจารย์วรเจตน์
แล้วความจริงในประเทศไทยเนี่ยความจริงที่เป็นทางการต้องยอมรับกันได้เนี่ยต้องมีความจริงอันเดียวเท่านั้นนะจะไปหาความจริงหลายอันไม่ได้คิดต่างไม่ได้นะถ้าจะมีภาพยนตร์ต่างๆออกมาเนี่ยก็ต้องมีการเซ็นเซอร์กันก่อนอันไหนออกได้เนื้อหาแบบไหนได้แบบไหนไม่ได้กบวเนี่ยโหยเซ็นเซอร์กันสุดๆที่จริงเพราะอะไรเขากลัวเรื่องศีลธรรมจริงหรือเปล่าอาจจะมีส่วนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันอยู่เบื้องลึกนะเขาบอกเป็น shadowy figures เนี่ยเป็นมือที่มองไม่เห็นที่อยู่ในนั้นที่ไม่ต้องการให้คนไทยได้รู้ความจริงบางอย่างหรือรู้ความจริงทั้งหมดหรือว่ามีนิสัยในการค้นหาความรู้ความจริงเนี่ย pursuit of knowledge เนี่ยนะเขาไม่ต้องการเพราะนั้นเนี่ยข้อเนื้อหาบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปเขาไม่ยอมให้เกิดขึ้นนะแม้กระทั่งเรื่องกระเทยต่างๆแต่บ้านเรานี่ก็มีนะเรื่องกระเทยมันก็แต่ว่าถ้าจะถึงขนาดว่าจะโปรโมทอะไรขึ้นมาเขาก็มีการแบนมีการเซ็นเซอร์กันไว้เหมือนกันหนังสือเนี่ยจะเป็นเรื่องน่าสนใจนะสมัยนาซีมีการเผาหนังสือเห็นว่าตอนนี้บ้านเรามีการเผาหนังสือกันอยู่นะครับอันนี้อาจารย์อเมโลกล่าวถึงผมเองก็ยังตกข่าวนะครับยังไม่ทราบแต่หนังสือแบนนี่เรายาวมากเยอะมากนะครับนี่อาจารย์วรเจตน์ถูกทำร้ายนี่ก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากมันเป็นลักษณะของการที่จะออกมาต่อต้านนะออกมาไม่ต้องการให้เกิดความเป็นวิชาการความเป็นความรู้ความคิดนะความฉลาดของคนนี่ไม่ให้เกิดขึ้นเขากลัวที่สุดคือกลัวการที่ประชาชนมีความรู้แล้วลุกขึ้นมาตื่นตัวนะจัดตั้งกันอันนี้เป็นอันตรายสำหรับคนหัวโบราณมากเพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆแม้กระทั่งศาสนาพุทธเราพูดถึงเนี่ยพระเจ้าผมก็โยนประเด็นเข้าไปว่าพระเจ้านี่จะถูกเข้าไปผูกกับวัดหมดแล้วท่านที่จะออกมาสอนเป็นเรื่องของcritical thinking ตามหลักศาสนาพุทธเนี่ยนะที่ผมบอกแก้ปัญหาและแก้ที่สาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนนะมันมี shadowy figures ที่อยู่ข้างหลังนั่นนะแม้กระทั่งในยุคที่คุณทักษิณที่พยายามจะใช้เทคโนโลยีมาให้คนฉลาดเฉลียวขึ้นเนี่ยก็ปรากฏว่านะที่จริงแล้วลึกๆเนี่ยมันจะมีนะ shadowy figures มือที่มองไม่เห็นนี่แหละนะครับพยายามที่จะหยุดนะการแสวงหาความรู้และความจริงและการคิดเป็นของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปที่น่าเศร้าอีกแล้วนะครับข้อ12นะครับเราเข้าข่ายอีกแล้วเป็น fascist state นะครับอาจารย์อเมเลีย Okay, thank you, Doctor. Now, I've got 4 more characteristics of a fascist state, and then we can maybe draw a conclusion and answer the question that we asked at the beginning of the program. Is Thailand a fascist state? Here is number 13. Fascist states have an obsession with crime and punishment. Police and the courts are given limitless power to enforce laws. For example, Article 112. Lèse Majesty carries heavier sentences than murder in Thailand. Murder in Thailand is punishable by 3 years. Lèse Majesty is punishable by up to 15 years. Thailand recently introduced new laws under the military, the Computer Crime Act. This government tried to push through the print law. Luckily, it didn't go through. The print law would have permitted jail sentences for lèse majesté if anybody produced printed material that was considered insulting to the monarchy. Cyber scouts and war rooms. This obsession with crime and punishment. The government spends huge quantities of public money on cyber scouts and war rooms to detect any dissent on the internet. There is a cyber witch hunt. 2 new cases this week, in fact. A teacher and a blogger, like I said before. Article 112, the lèse majesté law, in reality doesn't protect the king. In reality, it's used to punish people for criticizing the king. And that is the proof that in Thailand there is an obsession with crime and punishment. This law does not protect the monarchy. It simply punishes those who dare to criticize. Thank you, อาจารย์ Emilio. Wow. ข้อ13นะครับก็บอกว่าประเทศที่เป็นฟาสซิสต์เนี่ยมันจะลักษณะว่าจะเน้นมากในเรื่องของการกำจัดคดีความต่างๆกำจัดปัญหาทางกฎหมายนะและจะต้องมีการจัดการเอาโทษเอาทันนะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูเรื่องของอำนาจของตำรวจอำนาจของศาลที่เกี่ยวข้องกับคดีความ112เนี่ยนะครับมันหนักหน่วงนะหนักหน่วงยิ่งกว่าการฆ่าคนอีกฆ่าคนตายนี่ติดคุก3 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับแต่ว่าถ้ากรณีหมิ่นในหลวงเนี่ยนะครับโดนกันไปนะเป็น20 ปีอย่างนี้เป็นต้นแล้วกฎหมายต่างๆนี่ออกกันมาเยอะนะครับช่วงประเทศไทยเราหลังการรัฐประหารเนี่ย Computer Crime Act นั่นก็ออกมานะครับมีกฎหมายที่ให้สิทธิ์ทหารออกมา
จัดการประชาชนในการใช้กฎหมายพรก.ฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากในช่วง 4-5 ปีหลังแล้วนี่โชคดีนะในรัฐบาลยิ่งรักนี่เกือบจะออกกฎหมายที่เรียกว่า Print Act นะกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ถ้าตัวนี้ผ่านนะพี่น้องเราไม่ทันแล้วที่จะไปต่อต้านเลยนะออกมาปุ๊บพี่น้องพิมพ์อะไรต่างๆนี่จะโดนเข้าคุกหมดนะเพราะเขาเน้นเรื่องการหมิ่นนี่แหละใครพิมพ์อะไรที่เข้าข่ายหน่อยๆนี่จะโดนกันมหาศาลแล้วการเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับไอ้ลูกเสือไซเบอร์เนี่ยหรือการตั้งวอลลุ่มต่างๆนี่ใช้เงินภาษีไปเยอะแยะมหาศาลเลยเราได้พูดไปแล้วอาจารย์บอกว่าวัตถุประสงค์เนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ไปปกป้องราชวงศ์ที่จริงไม่ใช่แค่ปกป้องชาติปกป้องราชวงศ์อะไรหรอกแต่ออกมาเพื่อที่จะข่มขู่ไม่ให้คนเนี่ยกล้าพูดความจริงนะครับอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวนะครับวิชฮันติงทั้งหลายนี่ก็ทำให้การล่าแม่มดเนี่ยนะครับมันทำให้เกิด2กรณีที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ที่เป็นอาจารย์สอนอาจารย์นะครับ1ท่านแล้วก็อีกท่านก็เป็นบล็อกเกอร์เนี่ยที่ถูกจับกันกำลังถูกตามล่าอยู่ตอนนี้นะครับอาจารย์Emilio number 14 now Corruption and cronyism. It's a feature of fascist states. Kickbacks and backhanders in business transactions are a common feature of a fascist state. Do you find that in Thailand? Well, of course you do. Corruption is a very strong feature in Thai business life, in everyday life, and it's accepted as normal. For example, the corrupt policeman, the corrupt civil servant who will stamp your form, etc., if you give him some money. Political friends are appointed to positions of power. This is very common in Thailand. Juicy contracts are given to cronies and friends, political friends. For example, Pumipon on the stock market. Think of all the different ties in which the palace, the Royal Household Bureau has their finger in. Pumipon basically is the stock market. He controls it in a way. He's often referred to as the God bolt, which is the bolt which holds the propeller on a helicopter. If the God bolt comes loose, the propeller comes off and the helicopter falls down. Pumipon's health, etc., is critical to the functioning of the stock market. The king of Thailand is worth $30 billion. He is the richest king in the world. I think it's 4 years running now, according to Forbes. Let me just read you a quote here so that people understand what we're talking about. This came up today in my tweet. It's by Rob van Gelder. I suspect that he's Dutch. This is what it says. Thais need to understand that business people and army in most political positions always leads to abuse and corruption. Look at the present government. Yingluck, business background, a multimillionaire. Anudit, army background. He's a captain. Chalam, army background. The cabinet is full of millionaires. This leads to corruption and cronyism. We've seen it in Thailand before and it's still there. It's a very strong feature of a fascist state. Doctor. Oh, wow. Thank you so much. ลักษณะอันนี้นะฮะการคอร์รัปชันแล้วก็การใช้เป็นแก๊งมาเฟียทางอำนาจนะทางในระบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะสำคัญอันหนึ่งของรัฐที่เป็นฟาสซิสต์นะครับเรื่องของเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อนี่นะครับประมาณนั้นนะเราจะดูว่าเมืองไทยเนี่ยทางด้านคอร์รัปชันก่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าเรามาปฏิเสธไม่ออกในวิถีชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับคอร์รัปชันไปสถานีตำรวจไปหาเจ้าหน้าที่ของรัฐให้สแตมป์นู่นสแตมป์นี่นะครับเอาเงินซุกให้มันเห็นกันจนเป็นวัฒนธรรมแล้วครับอันนี้เราปฏิเสธไม่ออกจริงๆถ้าใครเป็นเพื่อนใครเนี่ยนะครับก็สามารถจะใช้เส้นใช้สายกันแล้วก็ได้ผลประโยชน์กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับแล้วถึงขนาดกษัตริย์ภูมิพลเราเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางของอำนาจทางการเงินเลยนะครับเป็นไงฮะมีถึงขนาดว่าระบบเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะสต็อกเนี่ยนะไอ้ตลาดหุ้นเนี่ยเรียกว่า health ของกษัตริย์เนี่ยก็คือไอ้สุขภาพของพระมหากษัตริย์เนี่ยมีผลต่อการขึ้นการลงของธุรกิจขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็กษัตริย์เราก็เป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดนะครับในบรรดาราชวงศ์ทั้งหลายทั่วโลกเนี่ย4 ปีติดกันแล้วนะครับอันเนี้ยมันเป็นเรื่องเป็นพยานชัดเจนแล้วเรื่องของการที่อำนาจไปอยู่กับเจ้าและคนที่อยู่ใกล้เจ้าเนี่ย
มันก็ทำให้การที่คนขึ้นไปสู่อำนาจนั้นเป็นกลุ่มคนไม่กี่คนที่มาใช้อำนาจตรงนั้นอาจารย์ได้เอาคำพูดของคุณเกลเดอร์นะครับซึ่งน่าจะเป็นคนดัชคนฮอลแลนด์นะครับบอกเตือนสติได้ดีเลยว่าคนไทยจำเป็นจะต้องเข้าใจว่านะในวงการธุรกิจและทหารเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยนะถ้าพวกนี้ไปอยู่ในวงการการเมืองนะควบคุมกลไกอำนาจรัฐแล้วเนี่ยนะครับมันมักจะนำไปสู่เรื่องของการทำลายการบิดการกดขี่ข่มเหงการทำร้ายพี่น้องประชาชนและการสูญเสียของประเทศชาติแล้วก็อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างเราไปดูสิคนที่ไปอยู่ในวงอำนาจพวกนั้นมีใครยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเนี่ยเป็นไงเราเป็นนักธุรกิจชั้นสูงนะครับเป็นมีคนแวดวงนั้นนี่ไม่นับนักการเมืองที่อยู่ในแวดวงที่สนับสนุนกันอยู่ในนั้นนะครับทั้งนั้นไอ้พวกเนี้ยจะว่าเป็นกลุ่มมาเฟียเลยก็ยังได้นะครับคุณเฉลิมนี่ขึ้นมานี่เป็นตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประเทศไทยเราเนี่ยถามว่าอยู่ในลักษณะเครือข่ายที่เป็นรัฐฟาสซิสต์ไหม14ข้อมาเนี่ยผมยังปฏิเสธไม่ได้เลยสักข้อนะครับตอนนี้ไปข้อ15นะครับอาจารย์อเมโลThank you, Dr. Pending. Thank you. One more after this one. Okay. This is characteristic number 15 of neo-fascist states. Election fraud. A common feature of fascist states is vote rigging, vote buying, and political backroom deals, also using the judiciary to control election results. Does any of that sound familiar to you? Oh dear. Yes, exactly. For example, Abbasid came to power in a backroom deal. He was never elected. He was only the caretaker prime minister all those years. Vote buying is rampant. Opposition, the opposition in Thailand never accept the election results. They never accept the election victory of their rivals. In fact, Abbasid does not consider himself to be in the opposition. He calls the Democrats the shadow government. Yeah. Not the opposition, the shadow government. In Thailand, there is a parallel state. Two states running side by side. Wow. Ajahn Emilio, I think you are being cut off. No, really? Oh, okay. Running side by side. Two states running side by side. That's it. That's what I had to say. Oh, that's all. I see. Okay. I thought you were being cut off. I was explaining something. I see. Oh, well, it's short, but right there, Thais know this very well. เขาบอกว่าประเทศที่เป็นแฟสซิสต์นี่ครับพี่น้องมันจะมีการเลือกตั้งที่เรียกว่าจอมปลอมนะเลือกตั้งที่จริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีผลที่มันไม่สะท้อนความจริงหลายอย่างหรือบางทีก็ไม่มีการยอมรับก็ปลอมเอกสารฟรอดประมาณนั้นการปลอมการเลือกตั้งที่มันไม่จริงนะครับมันก็บอกว่าเวลามีเสียงโหวตมาเนี่ยเนาะมันก็มีบางที่ถ้าเป็นประเทศอย่างเขาว่ารัสเซียเนี่ยเป็นตัวอย่างโหวตบายของการซื้อนะครับหรือการปล้นคะแนนเสียงนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับใช้กำลังทหารเข้ามาใช้กำลังศาลเข้ามานะรัฐบาลอภิสิทธิ์นี่อาจารย์เขาบอกว่าไม่เคยยอมรับเลยนะครับว่าตัวเองแพ้การเลือกตั้งพอแพ้การเลือกตั้งมาจริงๆแล้วปรากฏว่าแทนที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่าย opposition นะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยกลับไปเรียกตัวเองว่าเป็นรัฐบาลเงานี่แปลว่าเป็นการไม่ยอมรับการพ่ายแพ้การเลือกตั้งนะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่านี่มันเหมือนกับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมันมีรัฐอยู่2รัฐซ้อนกันอยู่เคียงข้างกันไปเนี่ยนะตลกนะถือว่าเป็นเรื่องตลกนะครับอาจารย์Emilio, we come to the last characteristic, I guess. Well, not the last, but at least from the list that you have provided. It's the last one that I've provided because there are plenty more. Okay. And you'll excuse the noise in the background. The final one that I've chosen, which I believe is relevant to Thailand, fascist states have complete contempt for democratic socialism and liberalism. Fascist states regard all forms of individualism as weak, degenerate and divisive. A fascist state believes that individual thinking leads to national suicide. Wow. Where have we heard that word before? National suicide. It sounds very, very familiar to me. In fact, I think I came across this expression recently in an article. An ultra-royalist described Nitirat's proposals
and the abolition of 112 as national suicide. A clear example of the contempt that these people have for democratic socialism and liberalism. Thai people are only there to vote and shut up, it seems. This is clear contempt for the democratic process. Charlam, for example, he contemptuously asked the question, where is their power? All they do is talk. He does not believe in the democratic process. The Yingluck government has already said very clearly that when Nitirat present their proposal for the amendment of 112, they will simply ignore it. They do not respect the democratic process. There is only one official view in Thailand, and all other ways of thinking are strongly discouraged. No doubt about it. In Thailand, there is a contempt for democratic socialism and liberalism. Okay, thank you อาจารย์ Emilio โอ้ว้าวอันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็นึกว่าจะแบบเบาๆนะโอ้โหมันพูดไม่ออกเหมือนกันพี่น้องครับเขาบอกเป็น complete contempt for เอาเป็นว่ารวมคือ individualism นะครับก็คืออะไรที่มันเป็นliberal นะอะไรที่มันเป็น progressive นะคือสรุปว่าอะไรที่มันจะเป็นเชิงหัวก้าวหน้าก็แล้วกันผมใช้อย่างนั้นนะหัวก้าวหน้าอะไรที่เป็นประชาธิปไตยอะไรที่เป็น socialism นะอะไรที่จะเน้นมาที่ประชาชนให้เติบโตเนี่ยสรุปว่าอะไรดีๆเนี่ยแล้วกันนะมันจะต่อต้านหมดเราไปดูตัวอย่างนะครับนี่เขาพูดกันถึงขนาดว่านี่ถ้าคนไปให้ประชาชนคิดโดยอิสระให้คิดนอกกรอบให้มีแนวทางใหม่ๆมาแนวทางก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิวัตินะมีการปฏิรูปอย่างเชิงโครงสร้างเลยนะครับนั่นมันเป็น national suicide นะเป็นการฆ่าตัวตายของชาตินะพาชาติไปล้มเหลวนะเป็นความล่มสลายของชาติเลยอย่างนั้นนะโดยเฉพาะยิ่งไอ้พวกที่ทำตัวเหนือเจ้าเนี่ยรักเจ้ายิ่งกว่าเจ้าเนี่ยนะออกมาพูดคุยเขาเห็นเนี่ยคณะนิติราษฎร์เนี่ยถ้าเดินหน้ากันต่อไปเนี่ยจะพาชาติไปล่มสลายนะเป็น national suicide นะเป็นการฆ่าตัวตายของชาติเลยนะโอ้เล่นกันไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่านี่คนไทยเรานี่สรุปก็คือว่าไปลงคะแนนเสียงปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องอันนี้เลยปิดปากเลยนะไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรเลยคิดใหม่ทำใหม่หรือเสนออะไรไม่ได้เลยทางการเมืองเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้เลยเฉลิมยกตัวอย่างเช่นว่าเฉลิมนี่ออกมาเนี่ยพูดถึงนิติราษฎร์ก็บอกว่าเอ้ยนิติราษฎร์เนี่ยมีอำนาจอะไรที่ไหนพวกเนี้ยก็ดีแต่พูดไปวันๆสิก็ได้แต่พูดนะมีอำนาจให้ไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยแปลว่าไม่มีการเคารพเลยว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนเป็นสิทธิ์ของนักวิชาการในการที่จะนำเสนอความคิดแนวทางทางการเมืองแต่เฉลิมก็เนี่ยประมาณนั้นนะครับตอนหลังก็โดนโจมตีกันเยอะนะครับรัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์เองเนี่ยนะครับก็พูดกันรัฐมนตรีเนี่ยออกมาพูดกันว่าเนี่ยเราไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยนะเราไม่สนใจเลยนะเรื่องพวกนี้คณะรัฐมนตรีทำก็ทำไปเราไม่แตะคือเฉยๆก็ยังดีนะที่จริงเนี่ยมากกว่านั้นก็คือบอกเลยว่าเราไม่เอาด้วยมาตรานั้นจะแก้จะไม่แก้ทั้งนั้นจริงๆเนี่ยให้ร่างสสรอันนี้ผมก็เติมมาหน่อยนึงนะครับรัฐบาลยิ่งรักษณ์เนี่ยถ้าตามหน้าฉากที่เราเห็นเนี่ยนะครับทำตัวขัดขวางนะครับการที่จะนำประเทศไปสู่การก้าวหน้าพัฒนาไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแล้วการเป็นผลประโยชน์ที่มันเอื้อไปสู่ประชาชนนะครับเรียกว่าเพิกเฉยเลยนะครับแล้วก็ไม่ปฏิบัติเลยนะครับต่อสิ่งเหล่านี้นะไม่รับเอาสิ่งใหม่ๆเหล่านี้เลยนะครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ16ข้ออาจารย์ Emilio we'll come to the conclusion now, huh? That's right. Thank you. This is very important. Thank you, Dr. Ping. Now, I've mentioned 16 characteristics, but of course there are others which I haven't touched on and I think are important, so I'll just mention them quickly. Rampant sexism. In a fascist society, women are denigrated, they're insulted. This is very obviously the case in Thailand. Yingluck is constantly insulted for her femininity, etc. Women are degraded in Thailand. An obsession with stereotypical male and female roles. Men should have short hair. Women should not wear trousers. Look at the way homosexuals are treated in Thailand. Homosexuality is treated in Thailand. Uniforms and parades. This glorifying of the army, etc. These are some of the topics that I haven't dealt with, but I think they're also important.
So what is the conclusion to be drawn from this? We asked at the beginning of the lecture, is Thailand a fascist state? I think we can definitely say that modern Thailand shares strong characteristics with Mussolini's Italy. But of course it's different. They present themselves in a different way. It's not as ridiculous as Mussolini, but the characteristics are there. If people want to open their eyes and see it, that they will. But can I just say one final thing, Doctor? Sure. I think Thai people don't understand the crisis very well. I think that it's not a question of a class war or a class struggle. It's a question of fighting a fascist regime. And that's what people need to accept. It's not about class. The red shirts are an umbrella group. Within the red shirts, there are all the different types of classes. It's not about poor against rich. Many red shirts are liberals. They are disenchanted royalists. And they're not fighting a class war. They're fighting a fascist state. And that's what Thai people need to understand. They need to understand the problem and they need to organize themselves in a different way. And that's why nothing makes sense, Doctor. It doesn't make sense to people. Why has nothing changed if Yingluck is now in government? Wasn't she in favor of poor people? Why is the repression against people, less majestic repression, still continuing? Because everybody's been barking up the wrong tree. It's been dressed up as a class struggle, but it's not. It's a struggle against a fascist regime in reality. Wow, what a conclusion. อาจารย์พี่น้องครับอาจารย์ได้สรุปนะครับก็บอกว่าที่จริงเนี่ยมันมีอีกหลายประเภทนะครับไอ้พวกเนี้ยนะเซ็กซิซึมคือการเขาเรียกว่าอะไรฮะการเอารัดเอาการมีทัศนคติที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นกลางกับเพศนะทั้งเรื่องเพศแยกผู้หญิงแยกผู้ชายของเรานี่ก็อาจจะไม่หนักมากแต่ว่ามันก็มีรูปแบบอยู่นะครับว่าผู้หญิงต้องเป็นแบบนั้นผู้ชายต้องเป็นแบบนี้นะครับหรือมันมีอย่างอื่นด้วยเช่นการใช้เครื่องแบบทหารเนี่ยในพาเหรดของเด็กๆเนี่ยนะนักศึกษาเด็กๆเนี่ยนิยมรูปแบบทหารเหลือเกินนะด้วยการปฏิบัติต่อพวกที่เป็นรักร่วมเพศอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเหล่านี้ถ้าจะพูดกันต่อมันก็มีอีกเยอะนะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่อาจารย์ยกมา16ตัวอย่างแต่ถ้าดูกันแล้วเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ดูเรียกว่าหน้าตลกขบขันไม่ใช่ตลกอ่ะคือหน้าหัวเราะเยาะใส่เหมือนกับคือเลวร้ายเหมือนขนาดระดับของมุสโสลินีแต่ว่ามันมีลักษณะที่เราไปมีร่วมกับเขาเนี่ยมหาศาลมันเกินครึ่งมันเยอะมากนะ16ข้อนี่พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เตือนว่าให้ข้อคิดว่านะครับคนไทยเนี่ยนะตอนนี้เรายังไม่เข้าใจภาวะวิกฤตตรงนี้ดีพอตรงนี้เราไม่ได้เผชิญหน้ากับเรื่องการต่อสู้ในเชิงclass struggle ในเชิงชนชั้นไม่ใช่แค่สงครามชนชั้นอย่างที่เราเข้าใจที่มันเป็นเรื่องว่าคนต่างชนชั้นกันคนดีคนรวยคนจนนะคนชั้นกลางเนี่ยมาต่อสู้กันแย่งอำนาจแย่งทรัพยากรกันในการที่จะบริหารอำนาจนะครับเราอาจจะมองแค่ตรงนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าเราเนี่ยกำลังต่อสู้กับรัฐนะกับกลุ่มอำนาจที่เป็นแฟสซิสต์นะครับนะน่าสนใจนะครับอาจารย์บอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยจะบอกถ้าจะบอกเป็น class struggle เนี่ยเป็นสงครามชนชั้นเนี่ยมันไม่เชิงนะเพราะว่าในคนเสื้อแดงมันมีคนทุกชั้นฮะมีคนรวยมีคนชั้นปานกลางมีคนจนร่วมกันต่อสู้ในตรงนั้นแล้วก็มีคนที่อาจจะนะliberal ก็คือออกไปทางเสรีนะสุดๆนะครับไม่เอาเจ้าไม่เอาอะไรแล้วนะหรือก็เราก็ยังมีคนที่ยังรักเจ้ายังมีความห่วงใยเจ้าอยู่บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเรามีอยู่หลายระดับเพราะฉะนั้นจะแบ่งเป็นชั้นมันไม่ใช่ง่ายๆแต่พอมาดูลักษณะการเป็นรัฐที่มันเป็นฟาสซิซึมเนี่ยนะครับปรากฏว่าของเรานี่เข้าข่ายเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเรากำลังต่อสู้กับไอ้กลุ่มคนที่กลุ่มอำนาจเหล่านี้และพยายามจะสร้างกลไกรัฐให้มีลักษณะอย่างที่มันเป็นอยู่เราจะต้องเข้าใจแล้วเราจะต้องลุกขึ้นมาจัดตั้งนะเตรียมขบวนสำหรับการต่อสู้ไม่งั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไม่ได้เราก็รู้กันอยู่ว่าแม้กระทั่งเราเนี่ยเลือกตั้งคุณยิ่งรักเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าทำอะไรได้ไหมล่ะที่ทำไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะครับ
ก็เป็นเพราะอาจารย์ก็คือชี้ไกลๆว่าเป็นเพราะรัฐเราเนี่ยมันเป็นรัฐแฟสซิสต์ที่เรากำลังต่อสู้กันอยู่เป็นแฟชิสต์รีจิมนะครับเป็นคณะปกครองเป็นกลุ่มผู้ปกครองนะกลุ่มผู้มีอำนาจที่มีลักษณะเป็นแฟสซิสต์อย่างที่ว่ามาเราที่ต่อสู้กันตอนนี้เราไม่จัดตั้งและคิดใหม่ทำใหม่นี่นะครับมันจะกลายเป็นว่าเราไป barking the wrong tree barking the wrong tree ก็คือไปบั่นต้นไม้ผิดต้นครับไปโค่นต้นไม้ผิดต้นโอ้นี่คมขายมากนะครับอาจารย์ Emilio, thank you so much. This is totally very, very helpful for Thais, and I guess it also helps foreigners, Thai friends, friends of Thailand from around the world to really the problems that Thailand is now facing. You've done a marvelous job today. I really appreciate it. Are you there, อาจารย์ Emilio?ช่วงที่อาจารย์ยังไม่มาผมก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ Oh, you're here. Okay, I'm going to give you a chance to go ahead. Come in. I would just like to thank you for doing a wonderful job translating during the program. Thank you very much. A wonderful host as always. Can I just say one final thing? Please. Take your time. Now, I think that people should know that fascist states have only one objective, which is to stay in power, abuse their power, and get rich. What they want to do is to make sure that people don't challenge them. And to do this, they divide people by race, by sex, by class, by nationality. Pick your choice. In Thailand, people are being divided by class. They're being told that there is a class struggle and that it's rich against poor, that the reds are rich and that the yellows, I beg your pardon, that the reds are poor and that the yellows are rich. It's not entirely the case, as is evident from what people can see around them. There are middle-class red shirts just as there are working-class yellow shirts. What Thai people need to do is to think about these characteristics that we've spoken about in this program and think about how they can change them. They need to support Nixirat because this amendment to lèse majesté law is critical to introducing democracy into Thailand and turning back the frontiers of fascism in Thailand. And there is the answer to the crisis. The 16 points that we talked about, that's where the fight needs to be. Thai people need to reorganize themselves. The red shirts need to reorganize themselves and go in that direction. Thank you for listening. Wow, let me translate. And thank you so much, Ajahn Emilio. This is wonderful program. I translate and I really feel that this is something totally new. I mean, it's your way of organizing all these ideas, putting all these things together, and the examples really have made everything clear to us that yep, it is much more serious than we first thought it would be. Let me translate briefly and then we'll say goodbye to our audiences today. Yes. อาจารย์สรุปนะครับก็ว่าปัญหาของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่อยู่ในระดับที่เราอาจจะไม่เคยได้คิดกันนะครับ16ลักษณะที่เราพูดกันมาเนี่ยนะครับถ้าเราดูปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมันจำกัดอยู่ในกลุ่มคนบางกลุ่มที่เขามีอำนาจกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำให้เกิดผลประโยชน์ไม่ลงมาถึงประชาชนเปลี่ยนแปลงอะไรกันไม่ได้ง่ายๆถ้าเราไปสู้ผิดทางเนี่ยนะครับเราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้สักทีอาจารย์ได้เสนอ16ปัญหาแล้วว่าเป็นปัญหาแล้วก็ได้16ด้านของปัญหา16แนวรบให้เราเนี่ยนี่อาจารย์บอกว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วเราจะต้องจัดตั้งกลุ่มของพวกเรากันใหม่นะทำความเข้าใจปัญหาใหม่จัดตั้งกันใหม่แล้วก็เดินหน้าเข้าไปแก้ในสิ่งเหล่านี้และอาจารย์บอกว่าแนวทางของคณะนิติราษฎร์เนี่ยเราต้องเข้าไปสนับสนุนเพราะว่านั่นเป็นแนวทางที่สำคัญเลยในการที่เข้าไปแก้ที่รากฐานของรีจิมที่เป็นปัญหาตรงเนี้ยนะลักษณะปัญหา16อันที่เราพูดกล่าวมาหวังว่าพี่น้องคนไทยจะได้ประโยชน์จากรายการนี้นะครับลองกลับเอาไปคิดแล้วก็ผมว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อคิดที่ว่าเราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดและปัญหาเราเนี่ยมันอยู่ที่15-16เรื่องตรงนี้เป็นหลักเลยนะทุกอันเราปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าจะแก้ปัญหาประเทศไทยอย่างน้อยก็ต้องแก้16จุดนี้ให้ครบให้ได้มากที่สุดนะครับรายการวันนี้นะครับผมอาจารย์เอมิลิโอแล้วก็ผมก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ยังไงนะพี่น้องนะครับคลิปที่ดีมีประโยชน์อย่างนี้นะครับอย่าลืมส่งต่อกันนะครับแล้วก็
ยังไงถ้าใครมีความเห็นอะไรนะครับอาจารย์เอมิลิโอทำได้ดีมากยังไงเนี่ยก็ส่งความเห็นมาได้นะครับผมจะได้ส่งตอบให้อาจารย์ได้ชื่นใจนะเขาอุตส่าห์เสียสละเวลามาช่วยเหลือให้ความรู้กับพี่น้องเราอาจารย์เอมิลิโอ I just told people that they should definitely share what we have today, share the clips with the friends in their circles because what you have told us is of high importance and relevance to the Thai society right now. And we thank. I think so. People need to understand the situation, I think, and they need to refocus, especially now that Yingluck has become the Prime Minister, but nothing appears to be changing. The human rights abuses still continue, etc. People are wondering what's happening. Wasn't this about a class struggle? Now that we've got our government in place, why isn't anything changing? Perhaps what we've said here in this program today is the real reason. Sure. ครับอาจารย์ย้ำเลยนะครับว่าเนี่ยพวกเราต้องเนี่ยดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เปลี่ยนสักทีได้ยิ่งรักเข้ามาแล้วก็ไม่เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแน่นะการที่เสนอ16ข้อเนี่ยจะทำให้พี่น้องนะลองกลับไปมองสิว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องต่างๆเหล่านี้แหละนะครับเราต้องแก้กันให้ตรงจุด refocus นะครับไปเน้นประเด็นที่มันถูกต้องถ้าเราไปสู้อยู่กับแค่การเลือกตั้งกับแค่ปัญหาอารมณ์จุกจิกนะครับแล้วเราไม่ดูปัญหาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะครับพี่น้องครับเป็นข้อคิดของรายการของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับรายการ Forward with Thailand อาจารย์อเมริโอและผมนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้แรงสนับสนุนแล้วก็ขอให้ช่วยกันนำไปเผยแพร่นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อาจารย์อเมริโอ thank you so much and we see you next week ขอบคุณครับขอบคุณครับ thank you ขอบคุณมากสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ